Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil Jabbaril Qahhar, Al-Azizil Ghaffar, Khaliqil jannati wan nar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil Mukhtar wa ala alihi wa ashabihil athhar. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa munzirin. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Mari sama-sama geutanyoe persembahkan pujoe beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, bak malam nyang mulia raya nyoe, Allah mantong neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keu geutanyoe bandum, sehingga ka dapat hadir untuk tapeumulia, tapeuramé, tapeuseumarak syiar Islam dengan agenda dakwah malam nyoe dalam rangka taingat kembali sejarah lahir Rasulullah dan perjuangan beliau. Mudah-mudahan kegiatan geutanyoe malam nyoe, tentu saja mulai daripada agenda khanduri keupang ulée, santunan aneuk yatim dan dakwah malam nyoe, beugeubri sempurna oleh Allah, beuneuridai, neurahmati dan neubri pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salam salam keu Rasulullah, Nabi Allah, Pangulée alam, Nabi mulia, geunaséh Allah. Geutanyoe bandum pun gaséh dan sayang keu droeneuh. Sehingga malam nyoe geutanyoe tajak keunoe karena dorongan iman, karena adanya rasa cinta kepada Rasulullah. Supaya terbukti bahwa cinta itu ada, maka leubeh bak nyan adalah tapeubuet peue nyang neuyue lé Rasulullah. Nyan sibagoe bukti. Meunyoe gohlom tapeubuet, nyan gohlom na bukti bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, selanjutnya mudah-mudahan Allah juga selalu merahmati keluarga Nabi, sahabat bandum, alim ulama yang telah mendahului geutanyoe, dan juga alim ulama gurée-gurée geutanyoe nyang mantong udeb sampoe án malam nyoe. Kata takzim wa takrim ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan bandum nyang ka hadir malam nyoe keunoe. Terima kasih ka neupeuramé acara nyoe malam nyoe. Kemudian kepada pimpinan gampông, Bapak Geuchik, Teungku Imum, Sekretaris Gampông, tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, kepala dusun, kemudian panitia pelaksana khanduri maulid dan dakwah Musala Babul Khairat beserta seluruh warga masyarakat, kepada pemuka agama, pemuka adat, ketua dan anggota tuha beuet, ketua dan para pemudi, pemuda dan pemudi gampông Tumpok Teungoh dan istimewa dusun nyoe. Hadirin yang berbahagia, kepada kaum muslimin dan muslimat yang ka hadir malam nyoe keunoe, lôn tuan ucapkan terima kasih banyak. Terima kasih juga kepada panitia pelaksana yang ka geuundang lôn tuan malam nyoe untuk berbicara di hadapan droeneuh nyoe. Mudah-mudahan Allah geubri sehat lôn tuan malam nyoe, dan mudah-mudahan juga tentu saja lôn tuan harapkan doa bak gurée-gurée, kiranya peue nyang lôn peugah malam nyoe beuna manfaat keu geutanyoe bandum. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mandum ibadah manusia yang dikeureuja lam donya nyoe, siapa pun yang mengerjakan, nyan bandum adalah dorongan iman. Meunyoe iman hana udeb, Nyan ibadah hana. Nyoe neupahami dan neudeungoe lé bacut-bacut, nyoe kalon tapeugah peue laén. Meuseu na neukalon masyarakat siapa saja hantom seumayang. Nyan makna jih iman na fungsi hana. Hana udeb teungku iman. Lagée baterai hantom teucah teungku, kan? Baterai na udeb. Ha. Jadi, makin rayeuk iman, makin tegap di fungsi iman, itu dilihat dalam praktek ibadah. Jadi, meunyoe meunan ibadah atau takwa nyan jelmaan daripada iman. Meunyoe ibadah hana, iman nyan hana fungsi sapeue tu berbagai. Jadi, iman udeb atau meutamah daya, daya iman, atau kuat iman itu dengan pengetahuan, dengan ileumèe. Kemudian laéh iman karena jahil. Jadi orang-orang jahil itu nyoe iman laéh. Hana fungsi iman. Nyoe iman ha, karena ileumèe hana. Jahil itu pakai. Makna jahil bodoh. Kon jahé bangsat, nyang meunan. Nyan jahé bangsat, nyan bahasa geutanyoe Aceh. Tapi jahil menurut agama itu bodoh artinya. Bodoh, kon bodoh donya, bodoh di bidang agama. Lagée tanyoe kheun Abu Jahal. Abu Jahal, Abu Bangai. Apakah dia bodoh? Donya hana bangai Abu Jahal tu. Pakon geukheun Abu Jahal, pakon geukheun keu jih bangai? Karena dia tidak mau menerima kebenaran. Nyang meunan ukuran jahil dalam agama. Meunyoe keu bidang donya cukup cara Abu Jahal. Nyan di pasai, di masalah perdagangan, ha, iya that Abu Jahal. Atra gob, atra jih. Inong gob, inong jih cit. Mupane bangai ureueng. Inong gob, inong jih. Atra gob, atra jih. Atra jih cit atra jih. Nyan tanda ureueng carông donya. Tapi jahé. Jahé karena han teurimong kebenaran agama. Nyang meunan. Jadi, kembali kepada geutanyoe, makin sedikit ibadah, itu tandanya imannya tidak hidup. Hana kuat iman. Maka hadirin yang berbahagia, daya iman terus akan naik bila pengetahuan terus meningkat. Meunyoe meunan iman teubagi peuet. Iman yang pertama adalah imanul anbiya wal mursalin. Iman para nabi dan rasul. Kondisi iman mereka adalah yazidu wala yanqusu. Diék meutamah sabe-sabe, hantom kureueng. Iman Nabi sabe-sabe meutamah hantom kureueng. Apapun peristiwanya, peue mantong dilanda mereka semuanya, apakah Nabi dari Nabi pertama hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hantom kureueng iman karena cobaan-cobaan yang mereka terima daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab meunyoe keu Nabi kon bala, tapi cobaan. Allah hana geubri bala keu Rasul, Allah hana geuzalimi Rasul, tapi itu adalah cobaan. Watée geucoba, mapakon tinggi that cobaan kepada Rasul, karena kualitas iman bunoe rayeuk. Jadi semakin tinggi kualitas iman, cobaan makin rayeuk. Coba geutanyoe ngieng ateueh berbahagia, pakriban geuteurimong musibah lé nabi-nabi awai, cobaan Allah Subhanahu wa Taala. Nabi-nabi awai nyang watée geudakwah treb that-that ko. Na lagée Nabi Nuh geudakwah 800 thon. Padum droe sagai ureuëng meuiman, tapi hana beungéh, hana putus asa. Hana geupulang nyang tugaih bak Allah, "Ya Allah, hana cok pulang keudeh neujok keu laén," hana berhasil. Hana. Sabar mereka. Kemudian takalon hadirin berbahagia, Nabi Ayub geubri cobaan sakét oleh Allah. Ureuëng inong lakée cre mandum ibu. Nyoe cobaan iman, ya. Watée ka sakét Nabi Ayub, karena Iblih cemburu Iblih teungku. Kalon Nabi Ayub ureuëng inong ramé, lagak-lagak, aneuëk ramé, ganteng-ganteng, kemudian harta banyak. Gobnyan cukup teuga geuingat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, watée geubri cobaan lé Allah Subhanahu wa Taala, maté binatang ternak. Nabi Ayub biasa mantong. Meusé kheun lé ureuëng, "Ayub, harta gata ka habéh," geucok pulang. "Harta teuka dari Allah, geucok pulang lé Allah," lumrah itu biasa. Santai mantong. Mubiuk na beungéh. "Ayub, itu anak-anakmu semuanya sudah habis, sudah meninggal." Ban bandum tanyoe akan woe kepada Allah karena tanyoe asai dari Allah. Biasa mantong. Jadi, tinggi that cobaan, geutheun. Karena iman tinggi bunoe, ya, kualitas iman Ayub. Giliran beliau sakét, hana beungéh. Watée ka brat sakét, hana cit beungéh. Watée ka duroh asoe-asoe, hana beungéh cit Teungku. Tapi watée giliran hati gobnyan digeurogoti lé peunyakét, baru kon beungéh geuh, geumohon bak Allah, "Ya Allah, meunyoe jeuet hati lôn neukeubah, ya Allah, hati dan lidah neupeuseulamat hai Po." Sabab meunyoe hati hana lé, hana lé ngon lôn pike keu droeneuh. Meunyoe lidah hana lé, ngon peue lôn ucapkan kalimat nyang mulia, "La ilaha illallah." Nyan geumohon sagai bak Allah, hadirin berbahagia. Dah hana beungéh-beungéh, sabar luar biasa. Jadi, semakin rayeuk cobaan, semakin tinggi pula keimanan daripada mereka para nabi Allah. Jadi, ureuëng-ureuëng nyang rayeuk mendapat cobaan, ureuëng nyan brat that gaséh lé Allah. Gaséh sayang Allah. Nyoe mi ayah berbahagia, tapeugah tanyoe biuk supaya tanyoe tetap berbaik sangka kepada Allah. Sebab akhlak sidroe ureuëng akhlak nyang gét ngon Allah, orang itu selalu menerima dengan lapang dada cobaan-cobaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, beungéh lé. Nyoe penting that. Sebab mangat geuridai udeb geutanyoe lam donya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Geupeugah lé Nabi, "Idza ahabba qauman ibtalahum." Apabila Allah ka galak keu saboh-saboh kaum, kaum nyan geu-ujoe lé Allah, geutes, geu-uji. "Faman radiya falahu ridha." Meunyoe ureuëng nyang geucoba nyan rida, Allah rida keu ureuëng nyan. "Wa man sakhita falahu sukhtu." Manakala ureuëng nyang geucoba nyan murka, murkalah Allah kepada mereka. Makanya penting baik sangka kepada Allah. Bapak dan Ibu yang berbahagia, nabi-nabi meusidroe pih hana beungéh watée geucoba lé Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk terakhir Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang tanyoe ingat-ingat kelahiran dan perjuangan beliau bak malam nyang mulia nyoe. Meusaboh kalimat hantom meurumpok deungon dua nyang memang beungéh geuh kepada keputusan Allah Subhanahu Wa Taala. Coba dibayangkan. Hana deungon. Makanya, taperingati Maulid Nabi untuk mengambil iktibar. Mudah-mudahan peue nyang peugah lé gurée-gurée, pat mantong, soe mantong nyang peugah kon meucé malam nyoe. Peue keuban neubeuet, neudeungoe khutubah Jumat, nyang geutanyoe agam, pengajian di gampông-gampông. Mudah-mudahan semuanya itu menjadi ibrah dalam kehidupan. Jadi, beusabe-sabe supaya meumet-met iman geutanyoe teungku, supaya berfungsi udeb iman geutanyoe. Kaum muslimin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, imanul malaikah. Iman para malaikat. Pakriban iman para malaikat? La yazidu wa la yanqusu. Hana meutamah, hana meukureueng. Pakon hana meutamah iman malaikat? Hana meutamah buet, ya, biasa laju buet. Kemudian hana kureueng iman malaikat, hana salah buet. Malaikat tom salah buet. Meusigoe tom nyimpang. Umpamanya, tadeungoe tanyoe buet Malik Maut tarék nyawa. Nyang keu nyan saja keureuja. Atau gak jampu, gak caplok-caplok buet gob. Dah, atau salah bagi tarék. Meuseu tarék nyawa ureueng pajak impres. Nyang sira geujak meurumpok gampông Kuta Blang, kan? Banda Sakti, Ujong Blang. Kalau ureueng ka tuha inan, geupike lé malaikat nyoe daripada payah tabalek lom, taramah tiga ramah ju keudeh. Dah, dah. Sebab sifat kerja malaikat, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hana geuyue, hana kerja. Meunan malaikat. Man tabandeng ngon geutanyoe teungku cit malée até. Man meunyoe iman hana, malée hana doa. Meunoe malée até. Tajaweueb pasai tanyoe bagoe. Tabloe kacang mirah. Nyan saka rom teumoh saboh jumpék ka tamuek tagoe. Bloe kacang, meumuek saka. Jeuhet jaroe manusia. Lakée boh limeng, pot boh meulieng. Jih na lakée, tinggai pot dah. Rasa kacang gob dua neuh, ubena reugam rasa kacang. Nam droe tadong tanyoe raya-raya reugam bak geurubak kacang gob. Krot muka, muka kacang. Nyan sang-sang neupike rot keu gura. Hukôm haleue mubah keu hareuem siat sagai buet geuh. Watée rasa bunoe tagoe bunoe dua neuh, peuleumah nyang mana, nyang mana. Kalau mau jujur, ya begitu. Rasa abang beuh, tarik. Nam droe ureueng dang ka jeuet woe. Meunyoe ka le payah peuleumah. Watée tapeuleumah, tangieng ngeuteu wajah gob nyang meukat. Krot, peuduek that. Teuma ureueng tanyoe kon meunoe teungku, hai makna ureueng tanyoe, ureueng tanyoe Aceh lah. Nyoe hana tapeugah gob, hana tapeugah abéh keudroe. Tanyoe ada lagée peugah-peugah that sampai lé-lé. Amang kacang dua neuh pih ya. Asai ka meunan nyan tak saboh guni jeuet teungoh dagang. Sabab ka ada peue-peue huköm, hadirin berbahagia. Tapi hadirin berbahagia, nabi-nabi geutanyoe cukup jujur, itulah tauladan. Makanya geupeugah Nabi keu tauladan. Nabi pernah teuma lagée meuseue geudong janji ngon gob, inoe neupreh beuh, na nyang pernah teungku 2 uroe malam preh. Na nyang meuploh uroe geupreh, bak yue preh nyan nyang geupreh. Mereka memelihara kejujuran. Manjeh Nabi, teuma tanyoe umat bèk that, bèk parah that saban that anjing. Bèk sampai saban ngon apa sagai ka jeuet. Hai ngon Nabi, hana mungken saban di tanyoe teungku. Tapi bèk sampai saban ngon apa, ngon apa laham. Jadi, ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Kemudian, iman yang ketiga, imanul insan, iman manusia, iman geutanyoe mandum. Jadi, kondisi iman manusia adalah yazidu wa yanqusu. Kadang naik, kadang turun, kadang tambah, kadang kurang. Nyoe iman geutanyoe manusia. Meujan meutamah, meujan kureueng. Enteuk meutamah iman pih gabuk gau. Mulai dari rumoh meuratéb teungku trok u meuseujid. Teungoh khatib ateueh mimbar, mantong dok meuratéb, nyang ka meutamah. Khatib-khatib ateueh mimbar hana meugeuteupeue peugah. La ilaha illallah, subhanallah, la ilaha illallah. Assalamualaikum, cuba. Waalaikumsalam, la ilaha illallah. Nyan dum dok. Woe rumoh lam WC meuratéb. Ikheun lé aneuk miet, "Mak, ayah ka sakét sang, pakon?" "Lam WC keu meuratéb, kon nyoe puji teungoh ié iman." Meunurot ceuramah beuklam ka ié iman ayah. Oh, watée diteun iman watée kureueng nyan pih aneh desya gob tu. Kiban ku? Poh 5 seupôt na gaya duek-duek ngon awak nyoe meuseujid peugah-peugah haba. Poh 6 mantong meuseujid, 6.30 mantong meuseujid. Poh 6.50 geuazan lé beuleue. Watée nyan geuwoe. Desya gob dong, pakriban meunan gobnyan. Meunoe kai meuseujid, enteuk bang ka geuwoe. Ikheun lé aneuk miet laén that. Yah tanyoe mak. Pakon? Yah gob enteuk bang meuseujid keujak. Yah tanyoe dari meuseujid geuwoe rumoh. Kai teulom nyoe. Ladôm cit nyang numpang éh sagai, istirahat sagai meuseujid. Lam meuseujid éh hai seumayang, pakriban ureueng. Lam meuseujid éh hai seumayang. Bak trai. Nyoe mudah-mudahan nyang hadir malam nyoe keunoe bèk meunan teungku. Hana udép tabi-tabi lam donya. Peulom fenomena alam neukalon uroe nyoe putra ka teujadi. Geupeuleumah lé Allah. Nyoe ka mulai geupeudeuh teungku. Sabab kadang-kadang manusia meunyoe hana geupeudeuh seucara nyata, hana muphom nyan tanda kuasa Allah. Geulantoe keu Allah, hai bukan teupeu lé kah nyoe lom na nyoe. Donya nyoe ka tawakal nyoe. Lagèe-lagèe payah geukheun meunan. Al-Quran kan tidak lagi turun, Bapak Ibu yang berbahagia. Hana treun lé ayat, meunyoe na treun ayat, jeuet geupeutrön lé, geupeugah lé meunoe. Nyoe bak soe keuneuk peugah lom. Al-Quran sudah selesai. Tapi geupeutreun laju tanda-tanda nyoe teungku semakin memperkuat bahwa kiamat itu sudah di ambang pintu. Yang pertama sekali, hadirin berbahagia, alamatus sughra daripada kiamat uroe nyoe muncul sangat hebat. Deuh kalon. Lam thon nyoe, gurèe geutanyoe ulama geuwoe bak Allah 17 droe. 17 droe. Gohlom trép, hadirin berbahagia. Abu Mandan Keh gohlom trok sigoe minggu woe bak Allah, Abon di Kota Fajar icok pulang. Nyan aneuk murid daripada Abuya Abdul Ali. Ulama-ulama karismatik cok pula. Meusti tanyong lé ureueng, bukankah itu ajal? Nyan beutôi. Nyan na sum dawa deungon idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Tapi nyang penting tapahami lé geutanyoe bahwa meuninggai ulama ngon meuninggai geutanyoe teutap beda. Nyang peugah Nabi kon lôn tuan. Meunyoe meuninggai, makanya lôn tuan secara pribadi, karena lôn tuan menganggap diri lôn adalah sidroe hamba Allah yang hina-hina dalam pandangan Allah. Ya. Selalu lôn bandingkan, leubeh gét meuninggai ureueng teungku, model-model lôn meuseureubée droe, andai kata jeuet tuka, keuneuk cok ulama, dak jeuet bah seulamat ulama meuninggai ureueng model lôn meuseureubée droe. Mantong manfaat tinggai ulama sidroe daripada udeb kamoe nyoe seureubée droe lagée model-model lôn. Pakon malem ureueng dum teungku meunyoe udeb ulama. Ilôn hana glah meukeurô lôn. Meuninggai ulama taturi ngon hana, weueh até, roh tamoe teungku, ramé ureueng klik. Padahai hana tabeuet langsong bak gobnyan, sabab secara ileumé agama, ulama itu guru kita semuanya, tanpa kita mengajak, belajar secara langsung sama beliau. Walaupun hana tabeuet langsung nyang gurée geutanyoe. Lôn meunan geuwasiet lé gurée lôn. Teuma meunyoe meuninggai ureueng lagée geutanyoe, lôn meuninggai hana soe mo lôn. Tajok péng-péng hai mo. Paléng-paléng ureueng inong lôn nyang mo, ureueng inong, aneuk miet, aduen, adoe, ngon sidroe dua nyang na lôn bayeue-bayeue kupi lôn. Nyang laén nyang deungoe-deungoe ceuramah, ceukeukée saja geumbah maté keudeh. Meunan peugah kan? Tapi meuninggai abu, nyan soe peugah? Ulama, Nabi peugah, sabab peugah lé Nabi, "Al-mautu arba'un," maté nyan peuet macam. Yang pertama adalah mautul ulama, wa mautul aghnia, wa mautul fuqara, wa mautul umara. Meuninggai peuet macam, meuninggai ulama, meuninggai ureueng kaya, meuninggai ureueng fakir, meuninggai peumimpin. Peunekanan Nabi bak ulama, "Fa mautul ulama zulmatun fid din." Maka meninggalnya ulama gelap gulita dalam agama. Hana soe peugah ni sapeue tu. Coba neubayangkan meunyoe gurée-gurée rayeuk tanyoe teungku dua hana si kamoe nyoe ilée teungku peuteun. Ilôn mupeuteun beda jeulaih teungku. Ada u groh, ié becong atau be apa. Lôn sadari keudroe lôn teungku dua, ya. Tapi meunyoe meuninggai ubena ulama-ulama rayeuk, mandum pat lom tatanyong huköm teungku. Semakin udeb treb, modernisasi dalam Islam juga terjadi. Na huköm-huköm tanyoe hana ék tapeujeulah lé, singoh keuneuk tanyoe hana muphom teungku. Bak soe tatanyong lom, ketika ilmu agama Allah sudah tidak dijalankan secara benar di muka bumi, watée nyan nanggroe hana lé yum bak Allah Taala. Ketika yum nanggroe hana lé, watée nyan geubi bala siat. Siat geubi bala lé Allah Taala. Soe theun lom deungon dua. Oh, geubi geumpa, kai peugah anti geumpa di Jepang. Ureueng-ureueng anti nyan ilée geujutho lé Allah. Nan kalon di Cina uroe nyoe dulu. Ha? Ban ka keunong virus nyan, ijak dokto dikeuneuk suntik. Gohlom trok jih-jih ka maté, kok suntik lom. Bèk that mahia ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Biôh kita geuwéng baut abéh. Ureueng syiek bak dua ayah yang berbahagia. Pakon jeuet tanda peureukeuen kiamat donya. Meunoe geupeugah lé Nabi, watée ka toe kiamat, geucabot ileumé Allah ateueh muka bumoe secara pelan-pelan. Cara geucabot pakriban? Geukurangi jumlah ulama. Cara geupeukureueng ulama, meuninggai ulama. Talakée doa bu tanyoe gurée-gurée tanyoe mantong udeb beugeubri sehat ya Allah. Teumpat tateumanyong, teumpat tanyoe murajaah, menjadi referensi bagi kita semua dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan ureueng syiek nyang berbahagia. Sebab meunyoe hana lé soe seumeubeuet, hana beredar ileumé. Meunyoe dari ureueng-ureueng hana muphom agama, cit kon nyan peugah deungon meunurot hawa nafsu jih. Nyoe ban nyoe cit na seruan, meunyoe Aceh peureulée makmu, Aceh beutoleran. Jangan intoleran, Aceh beuterbuka. Bila peureulée di Aceh beuna bioskop lagi. Maju likot agama di Aceh. Nyan dipeugah haba tokoh nasional. Ya kan? Disarankan di Aceh beuna bioskop lagi. Masalah ureueng nonton tu ureueng inong, ureueng agam tak peubisa, nyan peugah agam biôh. Trok dalam teuh maté lampu, hom ka meulawok-meulawok ke. Nyoe saran dari tokoh. Beuna bioskop lé. Peureulée lôn tanyong bak droeneuh, sijaweueb beujujur. Na galak droe meulahé bioskop lom di Aceh? Lam kèh aneuk droeneuh na bioskop, lam kèh lôn na bioskop. Hana payah lé. Bak warnet duek-duek bak wifi di malam nyoe, sampai aneuk-aneuk matai gadôh ubé. Keupeue bioskop lah. Mereka ingin menciptakan kemungkaran di muka bumi. Kan gadoh bioskop di Aceh, alhamdulillah, di berbagai apa pun, hai malam yue di inong, lagèe geurungkong hana mampu. Hai tajaga peue droen, peue lôn sama mi. Hai tajaga aneuk mi meutuah. Aneuk hai tajaga. Meunyoe tajaga jih, hana teumé mita raseuki, deuk i mandum tayue-tayue deuk. Maka geuyue jaga aneuk bak ileumèe, geupeugah lé Saidina Ali, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumèe nyan jaga gata, sedangkan harta tan payah tajaga lé gata. Aneuk nyan titipan Allah. Siapa yang mampu menjaga? Ilmu pengetahuan. Karena ileumèe ka beda, mi ayah berbahagia. Walaupun hana 100% bisa menjamin keselamatan, tetapi usahakan. Nyoe beuna bioskop lom, meu wifi nyang kana bak warong na wah ulèe-ulèe. Maka nyoe lakèe meu'ah beurita bèk beungèh-beungèh. Geutanyoe ureueng chik tanggong jaweueb raya that ngon Allah singoh. Lôn, watèe gohlom lôn kawén, tanggong jaweueb sidroe lôn. Sidroe lôn tok. Tuboh nyoe lôn tanggong jaweueb ngon Allah Subhanahu wa Taala, jaroe, gaki, mata, hati, geulinyueng, teungku meutuah, lôn tanggong jaweueb ngon Allah. Tapi demikian lôn na ureueng inong, ka dua-dua tanggong jaweueb. Demikian saya punya anak, lôn ka tanggong jaweueb ngon aneuk lôn. Inilah yang membuat Umar bin Khattab selalu menangis. Ya, tengah malam. Sabab pakon, hai Umar, geukheun keudroe geuh, gata uroe jih sidroe tanggong jaweueb, uroe nyoe kana peurumoh gata tanggong jaweueb keu peurumoh gata, oleh kana aneuk tanggong jaweueb terhadap aneuk gata, Saidina Umar. Sekarang kamu pemimpin, Umar, ma taqulu li rabbika ghadan? Geutanyong keudroe geuh, "Umar, apa yang akan engkau katakan kepada Tuhanmu besok?" Menangislah beliau sampai pijuet rot teungku bak geupike, ya, keu Allah Subhanahu wa Taala. Padahai Saidina Umar, salah sidroe daripada 10 sahabat Nabi yang akan tamong syurga singoh di akhirat teungku tanpa hisab. Tapi beliau selalu menangis. Ya, keu Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit geutanyoe. Meunyoe meunan, pemimpin lebih besar, lebih besar tanggung jawab. Geuchik rayeuk that tanggung jaweueb teungku. Iték lam gampông saboh mantong tanggung jaweueb geuchik. Peue lôn peugah ureueng, ureueng po iték. Kaméng saboh lam gampông tanggung jaweueb geuchik. Warga tanggung jaweueb geuchik, singoh geuadili mandum tanyoe. Mandum ulôn peugah gob droe-droe lôn. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Tiep-tiep geutanyoe pemimpin, pemimpin itu diminta tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala, hadirin berbahagia. Droeneuh nyoe lôn tuan geulakée tanggung jaweueb, jaroe ho ka ba, gaki ho ka jak ateueh uroe, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pakai tengok. Lakée tanggung jaweueb lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureueng chik bak meutuah nyang berbahagia, usahakan aneuk geutanyoe lam rumoh beutaat mandum. Yue, meunyoe hana neuyue, hanjeuet. Ka lheueh lôn yue teungku aneuk miet kareh payah. Nam tujoh goe kuyue hana deungoe urusan droe, neupeugah lé droe neujeuet. Nyan gohlom geukira yue, ai meunan barô neuyue tujoh goe. Trok bak ayat geuyue poh, meuhai teuh. Mai tanyoe ureueng ka teubentur ngon aturan nanggroe teungku ban tapoh ka meulanggar HAM. Sehingga ada inong teusalah jameun nyoe, hana jeuet poh lé, padahai ka meulanggar ngon agama, ban takeucak meunoe. Inong tanyoe buka-buka jok dia, ha, ci teuka. Keu Israel, ha, ci. Langsong di malam dia dua lantai. Kulapor tu. Ka keuh hana lé buet, tanyoe tapoh rot. Hana jeuet lé. Oi, peugah lé agama Islam hana manusiawi. Nyang peugah nyan teungku hana manusiawi, utak brok. Oi, peugah tapoh gob meulanggar HAM. Hana mungken salah Allah, hana mungken salah Nabi Muhammad beutôi jih, hana mungken teungku. Kan dia punya aturan main. Kon asai ka salah poh-poh laju, hana meunan lam Islam. Oh, pane na meunan. Oh, geuyue poh aneuk hana seumayang, kon geuyue atak, hai daripada aneuk. Nyoe hana ka seumayang, utak keuh. Dua uroe dua boh maté, aneuk miet cit dua boh teungoh. Ban tatak lhèe boh. Kiban dua boh teungoh aneuk miet, nyang saboh tu meujan jeuet pakèk, meujan han, kon teungoh. Ya. Keu meunan mi, dipeuluwat ata droe, dipeuluwat ata beutôi, dipunyueng ata kon, oke, mantap. Nyoe keuh nyang maksud. Sen-sen bacut, hai meukeusur karam hasé, dipreh-preh ulama deungon aneuk miet. peugambé. Nyan muphom jih. Ban ka geucok kapét mata, ka geucok pulang ulama di berbahagia. Nyan keuh nyang peulaku. Seun-seun bacut, nyang kon dipeunyoe, nyang nyoe peukon. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Sama-sama tameulakée bak Allah. Ya Allah, kasih tsunami meutan teuga laén bak lé, ya Allah. Stop bala cukup jai bak Allah Taala. Uroe nyan awak Cina meunoe kheun, tidak ada kekuatan yang dapat mengguncang Cina. Uroe nyan putra ikheun. Ho dateueng keuneuk lôb. Kueh ruek lôb lam tanoh. Tanoh ata Allah, kon ata nèk. Hana teuho teujok. Maka jameun geukheun lé Ibrahim bin Adham, ulama sufi. "Hai, kamu boleh saja bermaksiat, silakan. Suka-suka kamulah. Tapi na syarat," geupeugah lé Ibrahim bin Adham. Peue syarat? Bék lé kapajoh raseuki Allah mubacut pih. Rupanya na syarat teungku. Peubuet maksiat, meujeuet peubuet maksiat na syarat. Meunyoe ék dipenuhi syarat nyan, jeuet peubuet maksiat. Tapi meunyoe han ék, bék. Yang pertama sekali, kamu jangan makan lagi rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ureueng syik lôn, lôn tanyong pada jamaah malam nyoe. Jeuet tapeugah rezeki droe teuh? Jeuet tapeugah? Ilôn jeuet kupeugah teungku, peugah kueh, ma kueh dari peue peugah? Dari teupông, teupông dari peue? Dari breueh. Breueh soe peugah? Hai dari padé, padé soe peugah? Neutanyong bak insinyur pertanian. Jipeugah padé sineuk, utang bèk sineuk, sineuk. Na insinyur peternakan lam gampông droe, neutanyong tiga. Jipeugah boh manok saboh. Boh manok nyang keunan kom buet deh. Di na treb ka tacok raseuki Allah lam laôt, rungkot uroe malam, uroe malam tacok. Tangai padum na teupeuleueh bijèh engkôt lam laôt. Nyan mantong nyang geutunggée lé Allah na meuhôi mumè muka di malée. Meunyoe tanyoe na malée. Deb na ka lôn bi keu gata nyoe, tapi tabana keu lôn kok hana gét. Maka lôn tuan malam nyoe secara pribadi berapresiasi kepada droeneuh masyarakat dari Gampông Teungoh secara umum, Musala Babul Khairat secara khusus, di sela-sela kesibukan droeneuh nyoe neumita raseuki uroe-uroe, na watée neupike untuk Maulid Nabi, neuingat keu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih banyak, semoga geubalah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe keumeunong mi tuan. Hana guna sabe-sabe keu donya, keu donya. Meusaboh ayat hana meurumpok lam Quran. 6066 ayat lam Quran. Meusaboh hana yang menyatakan hebatnya dunia dibanding akhirat. Tidak ada. Pakon manusia ladat ngon donya? Maupun ada sya taseutôt donya, hana ada sya. Tanyoe memang ka geupeudeuh lé Allah lam donya, ya ikuti saja. Ikuti dunia, tapi tinggalkan dosa. Nyan syarat ureueng mukmin. Donya taikot, tapi dosa takeubah. Hana geutam ngon kolot Islam nyoe. Mau bangun apa saja silakan, yang penting agama dikeue teungku. Sabab memang ayat demikian ureueng syik bak dua ayat berbahagia. Ya? Hadis Nabi juga tidak pernah kita dapati. Nah, hadis yang menyatakan hebat akhirat, hebat dunia. Tidak ada. Hebat dunia. Hana teungku dua. Di dunia sagai. Tapi hebat akhirat. Dunia akhirat hebat. Nyan dipilih akhirat. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat itu lebih baik, lebih utama bagimu, wahai Muhammad, geupeugah lé Allah. Bak ayat laén geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Akhirat itu lebih baik dan kekal adanya, wahai Muhammad. Akhirat buet nyang berbahagia. Jadi dandang tamaté udép laju hana masalah. Yang penting akhirat bèk tuwoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Kemudian, nyang keupeuet bèk tuwoe tabunoe teuh, imanul munafiqun. Iman ureueng munafék. Iman ureueng munafék, la yazidu wa yanqusu. Astaghfirullahalazim. Na'udzubillah. Ya Allah, ubena kamoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe dan aneuk keuturonan kamoe sampai beurangkajan pih, bèk jeuet ureueng munafék. Hana meutamah iman ureueng munafék teungku, sabe-sabe kureueng, sampai maté bi ghairil iman. Nyoe nyang iya. Maka neumeulindong bak Allah sabe-sabe bèk rôh tanyoe keupada golongan munafék. Sabab hana bahagia di akhirat meunyoe lam donya hana takeureuja. Meunyoe kheun ureueng tuha keu meunoe, Ibu, Pane na bahagia ka deungon seunang, meunyoe hana useuha, wahé syedara uroe malam. Meunyoe na ta-useuha, dan kaya taduek seunang, meunyoe hana takeureuja, pane atra rhot di manyang. Meunyoe na ta-useuha, dan kaya taduek seunang, meunyoe hana ta-useuha, pane atra rhot di manyang. Nyan keu donya. Akhirat nanti. Na useuha keu akhirat. Beukiban bahagia jih. Maka nyang peureulée udeb lam donya keuteunangan. Meunurot lôn tuan, bukan keuseunangan. Ya. Nyang peunteng keuteunangan, kon keuseunangan. Peue beda keuseunangan ngon keuteunangan? Keuseunangan menyangkut dengan materi atau benda. Keuteunangan menyangkut dengan mental manusia, rohani manusia, jiwa manusia. Jiwa, mental, baru teunang bila hati takwa. Hatinya tersambung jaringan dengan Allah Subhanahu wa Taala, takwa. Nyang meunan maksud jih, ibu yang berbahagia. Meunyoe meunan, ureuëng seunang gohlom teuntée teunang, ureuëng teunang ka pasti ureuëng seunang. Ya, meunan ibu yang berbahagia. Ureuëng seunang gohlom teuntée teunang, ureuëng teunang ka pasti ureuëng seunang. Contoh, na sidroe ureuëng lam gampông geutanyoe, ta-eu seucara adat cit ureuëng susah. Bék tapeugah honda i rumoh, itangen brok that. Geuteubiet beungoh geuwoe seupôt. Siuroe hana keureuja, man siuroe pri pajoh i rumoh. Tapi takalon teuk lam masyarakat, seumayang meuteumé ikot, seumayang berjamaah hadir, pengajian teumé ikot, silaturahmi na geulakukan, gotong royong teumé ikot, rapat meuteumé jak. Nyoe ureuëng susah. Susah meunurot geutanyoe. Tapi na ureuëng nyang jai that péng teungku. Sibuk ngon keureuja, sibuk ngon beulanja. Geuteumé peugah bagoe, sibuk that lôn nyoe, meuteumé seumayang that. Meuteumé peugah that bangai nyan bagoe. Banyak nyang kaya ureuëng nyan. Meuteumé seumayang that, sibuk that ureuëng nyan. Untuk apa harta benda kalau meunyo seumayang hana meuteumé? Ukuran agama selalu demikian. Hana meuteumé seumayang, hana meuteumé ibadat. Kadang-kadang di dawa malam, poh 11 malam nunggu, meumanoe hana meuteumé. Meukeupeu péng tu. Lagée nyan sakét inggeng teuh meunyeusal teungku, péng deposito bak data bank, teuabloe keuseuhatan hana meukat teumpat. Nyang na meukat ubat sagai, keuseuhatan hana pernah mulo. Watée nyang geukheun bagoe, "Ah, ilôn pha nyoe meugerak lé 11 ka lôn puk. Tatuka dua deujeuet, ka jok pha kah keu lôn, ilôn na péng 6 miliar, ka cok péng kah keubi pha keu lôn." Hete. Kupulang dulu, meuhai that keuseuhatan. Pulang uroe nyoe neukalon keudroe neuh kiban peunyakét geubi lé Allah Taala. Nyan bala teungku nyan, bala nyang geubi keu awak Cina nyan, keu awak Cina nyan. Karena ureuëng Islam diboh, diteun, ha maté dijok kumpeuen asèe. Pongak, mong. Hebat aneuk sulawan jih, putra rasa. Bék mayang Allah Subhanahu Wa Taala. Peue ka tuwoe pelajaran nyang geujok keu tentara Abrahah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Peue ka tuwoe, apakah mereka tidak punya, tidak membaca sejarah? Peue hana geuulang lé lé Allah Subhanahu Wa Taala. Meuribèe kali jih geuulang. Mudah-mudahan bék keunong ngon geutanyoe. Nyang keujeuet supaya jiôh peunyakét teungku meutuah, beujiôh dosa. Nyang kunci. Peukeujeuet meunan, sabab asai peunyakét daripada dosa. Seumaken banyak dosa manusia, seumaken meulimpah ruah peunyakét. Nyan jeuet neucatet nyang lôn peugah. Asai dosa daripada peunyakét. Maka peunyakét-peunyakét dosa-dosa manusia tiep-tiep uroe, nyan geupeurintah lé Allah bak malaikat. Geuyue kot, kakot peunyakét dosa-dosa nyan mandum. Peusapat mandum, kumpulkan semua dosa-dosa hamba lôn, geupeugah lé Allah. Pakon geuyue kumpulkan? Allah tidak mau bumi nyan kotor. Setiap saat teungku sabe geuyue kot, ho geuyue mè, geuyue boh u laôt. Maka lé malaikat geucok dosa-dosa bunoe, itanyoe di teukalon teungku udeb u laôt keudroe. Ho trok u laôt, ipajoh dosa nyan lé kot, maté kot. Óh lheueh maté eungkôt, eungkôt nyan jeuet keu bakteri. Karena meunoe ka jeuet keu bangkai. Watée jeuet keu bangkai, di berbagai jeuet keu bakteri. Bakteri itu penyakit. Maka geucok lom lé malaikat daripada laôt meunoe, geurôb keudéh u glé, laôt teun that keudéh. Pada gilirannya penyakit-penyakit itu turun ke bumi. Itrön keunoe u nanggroe di Meureugai, tamong gampông droe, gampông lôn, idong bak kayée, bak ureuëng neukalon uroe nyoe nunggu manyak-manyak droe nyoe, karena na nyang leubeh tuha bak lôn lam kawan nyoe. Hantom neukalon bak pisang keunong peunyakét. Uroe nyoe bak pisang keunong peunyakét kanker. Meunyoe hana bak pisang sinoe, neujak daerah-daerah nyang na bak pisang. Siblah udeb, siblah maté. Bak mamplam tahe keurôi meunan keu thon-thon tahe, payah tacukai. Hai, hana kamoe boh lé ko. Ka keunong peunyakét. Nyan na neupeugah penelitian ada nyang siat dari pane. Dari dosa manusia. Peunyakét bak ureuëng pih aneh-aneh. Aneh-aneh peunyakét bak ureuëng tu. Jameun paleng-paleng na peunyakét geutanyoe nyoe ka meukeudeh sekarang. Lôn tinggai gampông lôn jameun ideh Sigli deh. Tapeubaréh ureuëng saboh gampông nyang na keudeh sekarang. Nyan peunyakét raja, peunyakét jameun keudeh, pusat ikot, purée karôm. Até purée karôm ikot marôm inan. Ya kan? Tumot. Ladôm tumot lagée lungkée, nyoe bak punggong, peuet boh rot uneun, peuet boh rot wie. Jeuet tapeuduek keunoe ateueh. Nyan peunyakét lagée jameun. Peunyakét tradisional. Maka, iduek jih meunurot bak iduek, iduek lam ulée, nyan kheun, RPK, rapuek. Nyan teudapat aki nyan, KRP, kurab. Nyang bak ujong gaki CMKM, cemkam. Meunyoe lam lungkiek pha brat teucak. Barong raho. Lam mata lunti, bak ujong jaroe cut, walaupun rayeuk cut. Lam geulinyueng tungkiek. Jameun ureuëng walaupun cantik-cantik, manis-manis, mulus-mulus, boh putéh teutap na masalah. Keudeh dua macam, keudeh re, keudeh muda. Kheun keudeh re mubaréh keudeh. Bak re, re nyan lam bahasa Aceh, lam kamus bahasa Aceh lôn kalon, artinya baris. Keudeh re artinya kudis berbaris. Keudeh muda artinya hék tapeuubat han puléh, han di ubat sampai teubai bagi. Nyang lôn keuneuk peugah, nyan peunyakét-peunyakét nyang mandum hana tinggai seumayang ureuëng. Hana nunggu. Lé ada nyang bak ureuëng hana jak seumayang bak beuklam, pane keudeh kobra hana nonton burung beurah. Tapi uroe nyoe sampai tinggai seumayang keunong peunyakét uroe. Pakon? Karena dosa canggih, maka penyakit canggih. Nyoe bukan. Pakon jameun ureuëng tuha ubat nyang ubat enteng bak ureuëng gampông, bak ureuëng tuha, ya kan? Bak binéh pageue ubat, hana payah jak bak dokto. Dokto pidit, udah jak. Dokto watée nyan meunyoe na teungku Sigli sidroe. I Bireuen sidroe, Lhokseumawe sidroe. Lhée droe lagée dokto, iban jak. Ubat lam uteuen tu ubat puléh ureuëng tu. Busong, taboh ôn kayée, taboh gapu bacut. Bila peureulée rudah ié babah miyueb. Boh bak pruet. Péh bak gata, selesai masalah. Ureuëng jameun keunong peunyakét hepatitis, bronkitis. Bronkitis itu adalah peradangan yang terjadi pada bronkia. Oh, puréh geumamok. Geukab-kab puréh geujieb ié deungoe. Singoh beungoh ka agak rukon. Puréh lagée geumamok. Uroe nyoe bak u tamamok han puléh. Ini kadang-kadang. Karena ka canggih penyakit. Ini kan zaman milenial. Jadi penyakit keudeh hana cocok lé lah. Ni ci peubareh aneuk miet nyoe gampông teungoh, meunyoe na ureuëng peunduduek 5000 droe, meunyoe leubeh bak 50, meutrok hana 52 ureuëng keudeh, meunyoe leubeh lapor bak lôn. Hana lé jameun rata-rata keudeh ureuëng. Uroe nyoe meunoe teungku dokto spesialis ka ramé, geubi peunyakét le canggih-canggih. Ma na buet awak nyoe. Peue dokto dum nyang peunyakét that? Awak nyan lakée raseuki cit, "Ya Allah, neubi raseuki keu kamoe." Lagée nyan doa, lagée nyan terima doa, lagée nyan lakée doa. Bukan lagée ureuëng doa, ureuëng tempe phan moto, beuteurimong doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi raseuki keu lôn." Geuteurimong laju, laju beureutoh phan gob. Asai ka geuteurimong doa nyan, ka musibah honda gob. Maka ureuëng meudoa lagée-lagée nyan, hanjeuet kheun, "Ya Allah, Tuhanku, neubi bubeuco, neubi bubeuco." Iteupeue nyan lé gob. Lakée raseuki mantong ka jeuet. Ureuëng rajah igoe gam doa beubrok igoe gam. Itu mau. Kamu mada mantong, "Ya Allah, neubi mudah raseuki." Peue buet gaya. Rajah-rajah igoe, kana ureuëng sakét igoe teungoh mulai-mulai ado. Adé that Allah Subhanahu wa Taala. Hai dipike nyang teubayang nyan. Bék na péng 1000 rupiah mong dulu. Dek na geupeuempeuen lé Allah Taala hana mong-mong. Ureuëng nyang geubi peunyakét ngeri-ngeri that. Lôn keuneuk peugah ibadat bék dua. Bang ka keunong peunyakét ka teutiek lam TKI watée nyan moe beu ureuëng peue droen peue lôn saban. Nya kan? Maka watée teuga teungku meudoa ibadat, bék nyang jaga na sangak bak keudè kupi gob sampai po 3 malam, tiep malam nyang jaga keudè kupi gob. Po 3:30 moe woe, ureuëng inong na seudeh keudeh, meukawen na lakoe that. Tiep malam, tiep malam. Tapi bak balée beuet di undang ya beuet, 8:30 ka gabah keu tanyoe. Wah, wah. Siat teungoh. Lheueh droe ureuëng ha, bah kamoe seumeubeuet ka malée meusatai teungku na perasaan sagai lah kan. Bang ho keunoe ha geude meudageun tok geude bèk meunteng. Meukalon aja. Nyoe apa kenyataan di lapangan lôn peugah. Hai mungkin nyoe hana teungku di pajak Inpres. Hana meunan. Pane teuma pane seumeubeuet lam pajak. Nyoe meunasah, hana meunan geuh kan. Tapi meunyoe bak keudè kupi han teungeut tanyoe. Han teungeut. Nyoe keuh nyoe tameujaga-jaga, teungku, sabab umu padum sapoe ka, padum sapoe. Nyang paleng panyang umu jameun Nabi Adam. 1000 thon leubeh kureueng. Tanyoe han panyang that lagèe Nabi Adam. Pakon? Meunyoe panyang that umu tanyoe lagèe Nabi Adam, takot le that desya. Nabi Adam wajar, karena donya nyoe geupulang bak Nabi Adam sidroe ngon Siti Hawa, umu geupanyang lah. Nyang meunan. Di kaseb keuturonan manusia lam donya geupeupeuneuh umu. 1000 thon. Wajar, kan? Oleh badan raya. Tuboh di manyang lam hadis sahih geupeugah, "Khalaqallahu Adam wa tuluhu sittuna zira'a." 60 zira. 60 zira artinya 60 hasta. 60 hasta kalau dimeterkan, Ibu yang berbahagia, 30 atau 33 meter panyang Nabi Adam. Man lebar badan, raya badan 6 meter. Nabi Adam raya badan 6 meter. Nyoe peuntas nyoe hana trok nam nyoe, meunurot lôn peuet sa atau cilhé deungoe. Sigoe teuk peuntas nyoe badan. Meter lôn ureueng peukeujeut raya that tuboh Nabi Adam. Meunyoe hana raya meunan hana sesuai ngon manyang. Manyang 33. Pane jeuet ureueng bela. Meulagèe puréh tu badan. Badan 6 meter raya. Man peukeujeut raya that Teungku Yusri, ya wajar lah. Donya ubé raya geupulang sidroe, masa ubé that ureueng. Ma meunyoe ureueng nyan keulan hikmah Allah Subhanahu wa Taala, tanda kuasa Allah. Apapun bisa Allah kerjakan. Ureueng nyan geupeubuet, geupeubuet, geupeubuet sampai trok ureueng nyan ubé lôn, ubé lôn dengan. Meunyoe ureueng nyoe mantong 6 meter raya badan panyang 33 meter, nyan rumoh nyang ka tapeugah nyan pakai lé tabang. Kiban keuneuk tamong, tamong di dalam pintoe-pintoe itu mau. Toilet payah ubah, ranjang payah meusan laén. Ureueng inong payah meusan laén. Hai 6 meter badan pane jeuet ureueng inong binong. Pingan bu beurayeuk, moto beuraya-raya. Itu susah manusia. Pakiban lom kebijakan Allah terhadap hamba, apa kurangnya? Nikmat yang mana yang ingin kita dustakan? Toh nikmat ata Allah nyang na beutôi ci peugah, ci peugah keudroe. Subhanallah, hadirin yang berbahagia. Maka ureueng syiek bak meutuah yang berbahagia, ingatlah, yue gohlom keunong peunyakét. Lôn sabe lôn peuingat nyan mangat ingat keudroe. Kon pulai. Wa sihhataka qabla saqamik. Jagalah sehat sebelum anda sakit. Makanya, enti neudeungoe suara azan dan berbagai, beuteuguga hati lah. Bak keudè kupi, ada hana tôp cuba, bah meunan ya. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon keu lôn, keu geutanyoe mandum. Ada geupeugah lé gurèe sabe-sabe, pih kon keu gobnyan, keu geutanyoe. Ada geupeugah lé Nabi jameun, pih kon keu Nabi, keu umat. Ada geupeugah geuyue seumayang lé Allah, pih kon keu Allah, tapi kepada kita sendiri sebagai hamba kan. Maka bèk brok sangka dia. Enti peugah bèk beungèh. Suara azan dikumandangkan, ka ikamat sare mantong tanyong bak ureueng, "Nai pangkat." Peulom ureueng bang ubit, keudeh tu nyang geujak muazin raya-raya, teungku mita raya-raya su lah, apa? Bèk. Meudroe ka deungoe. Na pernah tiga dua dakwah daerah tanyoe kan, trok bak saboh meuseujid lôn piôh, tapi bèk tanyong meunasehat meuseujid toh, gampông toh, nyan urusan droe. Kok balong tu bang tu boh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lam até lôn ka meuninggai ureueng nyan. Geupike lé malaikat laén peue ka maté mandum, peue peutek u eumpeuen mandum nyoe. Pakon hana ureueng meuseujid? Malèe, mi, lôn ureueng Aceh, cit syarat droeneuh. Sabe-sabe Aceh seujid peugah lagèe nyan. Ka malèe tanyoe, Pak. Meukalon padum boh meuseujid lôn seumayang suboh di Medan. Lagèe Maghrib jamaah. Ka malèe teuh. Nyoe bèk rèk-rèk that peugah, deungoe lewat Medan teuh. Tapi lôn nyang lôn peugah haba luwa, ha, lôn peukeunong teutap hai Aceh. Teutap tapeutheun walaupun putôh taluwa-luwa, beutôi-beutôi. Nyoe nasi bak droe tapeugah keudroe, na apa kan? Di Jawa, pernah lôn seumayang suboh sigoe memang di daerah, di Gampông Jawa sendiri, di daerah Poltangan. Subhanallah, inong agam cit putih tuha muda peunoh meuseujid. Oh, tamè muka dia. Ikheun lé watèe Aceh deh. Ku istri, deungon keudroe bèk peugah-peugah kamoe. Poh 3 malam geumeuseulaweuet bileue Teungku, jeuet bang geupiôh. Igoe imeuseulaweuet, igoe lheueh azan. Itanyoe lheueh azan sabab preh jamaah. Hana tateupeue ka dipiôh mantong uroe kiban takamat lom. Mai poh 3 ureueng mantong. Lalè. Tahe lôn. Olah lôn seumayang bak saboh masjid, saboh masjid di Jagakarsa, ya. Biraya masjid nyan, karena lôn dua keuneuk ceramah di Tanjung Priok. Ya Allah, hanjeuet teubiet lé tamong nan. Ureueng wirid hana teubiet-teubiet, ada muda. Lôn nyang keunoe tasoe teubiet, keudeh tasoe teubiet, ka paloe. Idong dakwah keudeh. Nah, bapak antara niri, "Pak, kenapa? Kok dari tadi agak bengong begitu ya? Maaf, dari mana kita ya?" "Kita dari Aceh, Pak." "Kenapa? Agak susah begitu?" "Itu pun yang susah. Enggak, saya mau ceramah di Priok. Ini enggak berani keluar." "Oh, enggak apa-apa, Bapak tamu." "Ah, jadi begini terus ini?" "Ya, tiap maghrib begini." Itanyoe watèe na bala tu kan? Watèe na bala, Yasin wal Qur'anil Hakim. Watèe konflik, watèe nyan kan, mata uyueb, meunasah kan, meunasah banyak. Innaka laminal mursalin. Kai tamong dua boh, ayo, tamong lom. Ya. Nyang keu watèe nyan itu. Nyang keujeuet teuh meunan teungku dak jeuet beuna lom konflik. Dak jeuet. Ya, meunan sang-sang, ada meureuek teuh. Ureueng tu, ureueng jeuet watèe konflik, ureueng memang beutôi, mesti lom talé. Ureueng nyoe kan meuli dah. Memang bala keun dalam kena. Maunya demikian. Astagfirullahaladzim. Nyang keujeuet ureueng syiek bak tuah nyang berbagai. Azan dikumandangkan, bergegaslah menuju tempat ibadat, walaupun droe lam basah, dikeubahkan. Toh cit tanda nyang diberi Allah. Hana yum bak geutanyoe. Hana yum bak geutanyoe kalimat azan, ya. Makanya lagèe lôn peugah bunoe, beurayeuk laju suara azan. Hana nyang mengganggu di Aceh, nyang lakèe meu'ah apa? Bèk na ureueng peugah ndeh, ipeugah mengganggu gob nunggu. Meunyoe na ureueng mengganggu suara azan, neucok ju hana payah lakèe surat pinah, neugrak lalong di rumoh. Masa nèk deukon hana ureueng mengganggu suara azan. Nyang bèk tapeugah keu-keu bak mi. Nyang bèk teungoh malam, poh 3 malam, tapeugah keu-keu, tapeupaton keu mengganggu gob. Tapi suara azan gak ada yang komplain. Hana, hana. Kecuali ureueng sakét ulèe. Nyang meunan ureueng syiek bak tuah nyang berbahagia. Dan azan kan biasa, kan? Aneuk-aneuk muda, ya. Lôn kalon lôn musabakah kayém na. Tapi ureueng bang teutap ureueng thon. Lé cok hadiah aja. Ureueng bang lagèe bunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak laén hai beudôh suboh. Pakon? Karena menjaga telat. Poh 4 geuh, poh 5 lewat 15 suboh. Pane hai beudôh lah. Tatrom aja kan. Tinggai dulu nyan. Tapi na cit meuseujid-meuseujid nyang han geubi keu gob lé bileue na cit. Ilakèe ambil han geubi. Ku bileue tolong bang tiga. Keupeue ka bang? Nyan ka bileue. Lôn kali lantik kan, lantik. Nyan pih saboh. Itu pikir. Nyan gampông-gampông gob kejadian bukan bak dewa. Ma meunyo aneuk muda azan, belum lagèe Musalmina, aneuk tayong bunoe azan nyan. Nyang pajan nyang peugah gob, ai jeuet deh, nai bang ka. Ureueng-ureueng keulok teusok liung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiban nyang peugah na tabang. Lôn sabe teungoh ngon tapeugah pengumuman bantuan. Lôn jai-jai gampông lôn peugah bak ureueng peugah pengumuman bantuan. Bubut, bubut lôn peugah. Bubek lah, bumulolo lôn peugah. Tacik tu na trok ureueng pun. Trok jih. Hai teungoh reudôk lé peugah pengumuman. Teungoh reudôk peugah ju peugah pengumuman ju. Oleh tu ngieng tu ureueng peugah pengumuman, ureueng nyang hana that glah su ureueng gagap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman amanah geusi YouTube meunasah cok beureusa bosok sapo. Plén mik ya woe kan. Lén ya lum deukuk jai ureueng droe. Ureueng klo droe. Inilah manusia tidak jujur, ya. Maka bèk lagèe-lagèe bunoe suara that. Nyang keujeuet na ruweueng teungku di ngejek azan ureueng lé Sukma gara-gara lagèe nyan lah. Jadi ngon ureueng azan na jilai. Ladôm jih, "Asyhadu an la ilaha illallah." Benda depu that. Lagèe ureueng mo. Ideungoe lé Sukmawati. Ngejek beuhai deungoe suara azan jih. Sukma, masa nan turi Sukma? Keunan bu Sukma? Adék Kak Mega. Nyang cupo nyan siat masalah ngon Islam. Baroesa ka ibanding Nabi Muhammad lom ngon Yah Haji. Ngon Bung Karno. Nabi Muhammad kok dibanding sama Bung Karno? Andai kata Bung Karno masih hidup, nyang geucacah Sukma. Karena Bung Karno seketika hidup, beliau tidak pernah menjatuhkan martabat Nabi, menghina Islam, tidak pernah. Hana, Teungku. Cit baca. Hana pernah menghina Islam di Bung Karno. Tapi anaknya ini, yang satu ini, Sukma, Sukma. Yo, beuet ho kejam. Untuk haji, oh, maya lagèe dah kompor meunan itu ulèe dah. Makanya nyampai lawan tu, kan? Mudah-mudahan Sukma nyan tobat dulu, ya. Si aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk ilong tampil ke depan, ya. Agama ikeue gata aneuk muda, ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kiban cara tapeuhina, ya? Tapi menghina kalimat azan, ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan sinan meusapat deungon 41 boh sifeut Allah. Nyoe berhati-hati aneuk ilong dulu. Ya. 41 boh sifeut Allah terkumpul dalam syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Nyang pakai dalam kalimat azan. Kemudian, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. 9 boh sifeut Nabi. Peuet wajéb, peuet mustahil, satu jaiz. Bunoe 41, 20 wajéb, 20 mustahil, satu jaiz. 41 tambah 9, 50. Intikeuet 50 bergabung dalam syahadat tauhid dan syahadat rasul. Menghina kalimat ini, maka silakan masuk ke dalam neraka dengan segala hormat. Tamong jom tuan. Hana ibeut nyang keujeuet meunan. Man ureueng tanyoe keu na si ureueng peuhina azan. Oh, kon kalimat nyan peuhina, ureueng bang hana paih. Na, di gampông tanyoe, kiban ni bang, bang hana paih. Kon kalimat jih, ureueng jih. Ladôm jih keu gura-gura. Bila? Mai mik nyoe. Bak YouTube ke? Bak YouTube meunoe. Hana beuet lé balè, bak YouTube. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan azan bak YouTube. Nyan hék tapuliek lam kitab Hidayatul Mustafid tentang tajwid itu ndak ada. Hana, hana iduek ada nyan. Hana akbar ndak ada itu. Ha, ureueng tanyoe menolong, ha, ureueng tanyoe teuma. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulèe mik kaya apa yang kata iya bah nyan dum teuliang. Nyan pih hana geupunoe sih. Jadi ureueng chik bang dua hebat. Inti jih, marilah kita sama-sama berbondong-bondong memenuhi panggilan azan, menunaikan ibadah supaya Allah ridha udeh-udeh. Ka lheueh taseumayang lhèe rakaat teungku dua, ka glah. Meudoa di inoe, "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, ya Allah, beumeuteumé seumayang Isya." Nya. Nyan doa neudeungoe. Lheueh seumayang Maghrib, neumeudoa lakèe bak Allah, beumeuteumé seumayang Isya. "Ya Allah, ka lheueh seumayang Isya, neupeupanyang umu lôn, ya Allah, beu lôn teumé seumayang Suboh." Demikian suboh juga demikian. "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beumeuteumé seumayang Luhô. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beumeuteumé seumayang Asa. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beumeuteumé seumayang Maghrib." Sabe-sabe lam doa. Nyang meunan. Meuninggai geutanyoe geubri pahala lé Allah karena keinginan hidup untuk ibadah. Nyan jeuet meunan doa. Lam ibadat sabe doa. Ha? Pakon geutanyoe lé ureueng? Pakon jeuet beuna ibadat Teungku Yusri? Karena alasan penciptaan tu ibadah. Pakon beuna ibadat? Karena alasan penciptaan beribadat. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bimakna liyasjudun. Nyan tujuan hakiki penciptaan. Hana geupuji lé Allah meunyoe kon nyan tujuan. Pakon beuna ibadah? Karena memang diciptakan untuk beribadah. Ibadah mesti benar, ndak boleh salah. Hana salah. Ma han geupeumeu'ah meunyoe salah teungku istri. Nyan geungieng. Peue na teungoh beulajar, tanyong peue hana. Meunyoe jameun kon lé tameurunoe watèe SD geupeurunoe lé ureueng chik teuh cara seumayang. Sampai ngon uroe nyoe hana meurunoe-meurunoe lé, tapi geutanyoe ka meumada. Kebetulan ternyata ibadah salah, maka itu tidak dimaafkan. Karena tanyoe hana tameurunoe. Ya, benar. Tapi ureueng nyang sedang belajar, geupeumeu'ah lé Allah Taala, akan dimaafkan. Karena dia sedang belajar. Tapi kadang-kadang ureueng tapeugah peue ka geutanyoe, alah, peue tapeugah sabe lé, meurunoe doa seumayang kan? Ilôn SD ku ka jeuet. Padahai kengkeng Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pane geutueng, eh? Ibadah mesti benar. Kan, bacut-bacut neusimak. Ibadah mesti benar, ndak boleh salah. Han beutôi meunyoe hana ileumèe. Hana ileumèe meunyoe hana meurunoe. Nyang meunan. Ya kan? Hana ileumèe meunyoe hana meurunoe. Meunyoe meunan wajéb meurunoe. Nyan keuh nyan fungsi hadis Nabi, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin." Meskipun kita bisa sekolah, tapi penekanan hadis untuk ilmu agama. Hana salah-salah. Oh na batas meurunoe teungku istri dari lahé sampai maté. Nyan batasan nyang geujok lé Nabi. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Kalaulah pemerintah kita, Republik Indonesia, mencanangkan wajib belajar 9 tahun, kemudian ditambah 3 tahun jadi 12 tahun, tapi Nabi Muhammad geucanangkan wajib belajar dari lahé sampai maté. Kenapa? Supaya manusia itu cerdas, terutama bidang agama. Hanjeuet bangai. Nyang meunan ureueng chik beureubat. Kana ileumèe. Meunyoe meunan pane ileumèe nyan, ata teuh meurunoe. Pat teuh meurunoe? Bak gurèe, bak balè, bak dayah, bak majlis taklim, beuna unsur kesengajaan. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Ileumèe nyan mesti tiep mita beuna usaha. Bèk tiep prèh-prèh taduek bak pintoe rumoh, buka pintoe, kadang lewat teungku geuinta ileumèe. Kon meunan payah aja. Karena ileumèe, tahapan berikutnya yang dibutuhkan adalah keikhlasan beribadah. Keikhlasan, berikhlas karena Allah. Itu nyang lagèe keupeue lé neuseumayang? Perintah Allah. Pakon hana neumeujudi lé droeneuh? Balon teupeue mantong nyan larangan Allah. Pakon hana neucok lé ata gob? Hanjeuet, geutham lé Allah. Kon iya keu neuraka. Kon iya keu neuraka. Pakon neuseumayang? Mangat geubi syeuruga. Kon nyan, peue cit peurintah Allah. Meunyoe lheueh tapeubuet peurintah Allah, geubi cit neuraka. Maksud dalam buet, makasih. Itu hak prerogatif Allah. Tetapi bèk dua droeneuh. Memang syeuruga geucipta lé Allah keu ureueng bertakwa. Ada nggak predikat ini kita bawa kepada Allah? Peue na pangkat takwa nyoe tamè peue hana? Nyang meunan. Jadi kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nabi-nabi hana geulakèe syeuruga bak Allah. Hana malèe. Para wali Allah hana geulakèe syeuruga bak Allah, tapi geuban cit berusaha sekuat tenaga geupeubuet peue nyang geuyue lé Allah, berusaha sekuat tenaga geuhindar droe bak geutham lé Allah. Nyan mantong. Hana geulakèe. Meunyoe tanyoe lakèe syeuruga jeuet teungku istri, rata-rata tanyoe jeuet teungku hana malèe, teutabé tanyoe gagap aneuk miet. Aneuk miet kuat meulakèe biasa. Malèe taseumayang na meulhèe maghrib, "Ya Allah, neubri syeuruga keu lôn." Beutôi malaikat ka beureh. Jeuet lakèe. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, ka ikhlas. Oh, ban ka ikhlas, baru timoh ridha. Ya, meunyoe meunan, nyang tamita uroe malam, baik dari ureueng awai maupun ureueng jinoe, baik droe maupun lôn tuan, ridha Allah. Nabi-nabi juga hidup dalam dunia mencari ridha Allah. Melaksanakan perintah Allah juga yang mereka cari adalah ridha Allah. Nyoe keuh nyoe penting beuna. Meurumpok ridha Allah. Ridha hana meunyoe ureueng ibadah hana ikhlas. Ketika ridha sudah diperoleh, insya Allah akan na rahmat Allah. Meunyoe rahmat ka meurumpok, nyan baru meurumpok syeuruga, karena syeuruga nyan memang rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Han tamong sidroe manusia pun lam syeuruga meunyoe kon meusabab ngon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Oh, peugah lé ureueng, meunyoe meunan talakèe-lakèe rahmat mantong bak Allah. Rahmat itu butuh proses, bukan serta-merta geujok rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana mungken ureueng peubuet zalim hari-hari, tiep-tiep uroe peubuet zalim, lantas geubri rahmat lé Allah Taala. Han meunan kan. Maka ureueng chik bak tuha nyang berbahagia, marilah kita beribadah. Dalil seumayang teungku, dak jeuet hai nyoe mah, nyan na beda pendapat. Dak jeuet meunurot lôn, beulagèe gurèe peugah lah, lé seumayang sesuai na watèe duek siat. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Oh, droeneuh beda pendapat. Ya Allah, Tuhan, salah bèk pakai-pakai. Ma walau nyoe kuat that pakai, peugah deh, nyan ata barô, ata barô. Kan ata barô, nyang jih peugah nyan barô. Ka useueng di ata nyoe tadeungoe nibak gurèe. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Keupeue istighfar? Bèk meutumpôk desya. Hana desya ubit meunyoe sabe takeureuja, hana desya rayeuk meunyoe kayém tatobat. Nyan neuulang-ulang lé uroe. Hana desya ubit meunyoe sabe takeureuja. Kontinu tapeubuet desya, hana desya ubit. Jeuet keu desya rayeuk. Dan hana desya rayeuk meunyoe kayém tatobat. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Maka peureulèe istighfar. Pakon jeuet meunan Teungku Yusri, mamandum teuh na desya. Lôn na desya, droe na desya. Beutôi? Beutôi? Nabi peugah, kon lôn peugah, meunyoe tak meunan-meunan, meunyoe hana dasar bak Nabi peugah, lôn teuh jeuet peugah ilôn. Takot salah ngon gurèe, nyang pulang kawan nyoe ramé gurèe lôn. Kullu bani Adam khatta'un. Setiap anak Adam itu berdosa, wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sigét-gét ureueng manusia ureueng nyang taubat kepada Allah. Man Nabi na geutaubat, na. Man pakon geutaubat Nabi padahai na desya? Taubat Nabi itu lebih kepada bentuk takzim beliau kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe taubat nyoe ka na desya. Kadang-kadang ureueng watèe tapeugah taubat lakèe poh. Hai, droeneuh kan lôn kalon paih taubat keudeh. Peue desya? Kuteupeu keu teuh. Ilakèe poh teuh yue taubat jih. Nyang jih tanyoe pih yue taubat gob lam kawan ramé, lam warong kupi deungon ngon glah irong muka. Bak ureueng tanyoe meunoe, geuanggap droe hana desya, tayue taubat lé gob beungèh. Padahai mandum tanyoe wajéb taubat. Meunoe ibu, droe neuwoe meukat teuh uroe, neuwoe rumoh. Tiep-tiep uroe meunan, tiep-tiep uroe meunan, neumanoe meusigoe dan, kiban badan. 3 buleuen, hana lé hi, hana lé hi droe, hi kalang. Enteuk lewat droe ni keu kawé kalang ka lewat. Sabab ka meutumpôk teungku hana tom tamanoe. Meunan cit desya meutumpôk, meukeuratan, sampai man saboh tuboh. Akhirnya, até geutanyoe penuh dengan bintik hitam. Até tanyoe mandum putéh. Akan hitam ketika ada satu dosa, jatuh satu bintik hitam dalam hati. Dua dosa, dua bintik hitam. Berdosa lagi, jatuh lagi, berdosa lagi, dan jatuh lagi. Akhirnya, barangkali nyoe keu ureueng ka khatamallahu ala qulubihim, karena até ka peunoh ngon desya tanpa taubat. Inan bahaya itu. Jadi, ureueng chik bak tuha ayah yang berbahagia. Ka lheueh teungku meutuah, taistighfar, tameuseulaweuet keu Nabi, beukai. Ladôm ureueng keu Nabi cinta that teulheueh beuo. Han tem seulaweuet. Geumita seulaweuet nyang paleng paneuk. Lôn na pernah sigoe protes gob bak seulaweuet panyang. Allahumma salli ala Sayyidina. Ya, ata nyang meunan ureueng awai di gampông hana lé irama, hana TV. Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allah. Panyang ko. Panyang. Peurunoe seulaweuet paneuk keudroe. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Seulaweuet jih nyan, jeuet nyan, mengkriep yo. Kriep. Keu Nabi tu, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Keu Nabi sagai. Hana peue, nyan mantong keu mulai lhèe gata peue. Allahumma salli ala. Peue latih ke? Ilôn kau dua até, kau ulak, kau nau. Coba, coba semuanya. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Jameun teungku ureueng watèe ban-ban wafeuet Nabi. Watèe teuingat keu Nabi, jameun teuingat lé geubayangkan Nabi ilét lé kafé Quraisy, ilét di Taif. Nyan bak waktu ingat geumeuseulaweuet, ié mata deungon Allah na pre-pre roe, nyang meunan rindu ureueng nyan. Ilôn pernah lôn teumé sigoe sidroe aneuk muda deungon geumeuseulaweuet lam saboh taksi di Ma'la, menuju ke Ma'la di Mekah. Aneuk muda. Isuk bajée panyang lah nyang bajée jubah. Ma ureueng nyan cocok lah bajée nyan, tapi karena ureueng raya-raya that di Arab. Ilôn ka hék lôn seutôt-seutôt taksi, hana idong-dong taksi. Rupanya mandum na penumpang nyang geujak hana idong. Ka brigade dudoe, meulundong di teungoh jalan, lagée nyoe lundong. Ipike na ureueng hana paih di Arab lagoe. Meukrak irim taksi. Bèk ka lheueh. Itron ju, peue hana paih lé kah? Peugah lé lôn, paih. Pakon jeuet meunoe? Adak hana paih, hana lagée. Ka brigade lôn ka meunoe lôn seutôt taksi, meusaboh idong, lundong ju sinoe. Ho kôm jak? Lôn jak u peukan buka u Ma'la. Rupanya pih na sewa jih dalam ya he dong. Nyang ka muda meunoe. Nyang lôn keuneuk peugah nyan masalah seulaweuet beuh, nyan inti jih. Rupanya aneuk muda nyan teungoh seulaweuet lam bis, lam taksi. Man taksi ubé raya di gob, taksi Pajero Sport. Oh, Camry taksi, Fortuner, nyan taksi gob. Awak hana peucaya di. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik. Rupanya seungoh teungoh imo, ié meutarô aju. Anu jeuet peukaru lé lôn ngieng keu kat, iji bak likot, nyan itu. Likot ré peureukeuen supir, terus likot barisan saboh teuk. Ilôn likot supir. Kalon supir pih meuseulaweuet. Supir pih imam. Lôn tinggai sidroe teuk nyang na mo. Lôn sambông seulaweuet nyan pih. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, mitsla husnika ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Ibeudôh si meutuwah nyan iduek sepak lôn. Lhèe keumudian seulaweuet ramé-ramé. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah alaik. Jadi, ka geuseulaweuet-seulaweuet laju lam taksi nyan, trok u pasai, u Ma'la, ipeutreun lah. Aneuk muda bunoe jak tanyong lom. "Min aina anta?" Dari pane gata? Dari pane droe? "Ana min Aceh," lôn peugah, "dari Aceh." Hana itupat Aceh. Lôn tamah beu teuk Serambi Mekah. Meutamah hana itupat. Karena menurut jih, Mekah, hadza Mekah. Peue Mekah ka peugah? Nyoe keuh nyoe Mekah, pane Mekah laén. Rupanya hana itupat. Itu hék itupat Serambi Mekah, ikot itupat lah. Itu nyang peugah-peugah keu ureueng sinoe. Aceh Serambi Mekah. Dari Kuala Simpang sampai Kudiu ka jana nyang ka itupat laén, itupat. Dudoe tinggai lôn kiban caranya. Nyoe lagèe peugah bunoe kon tiap beukhèk droe, donya tepat tapi keudroe-droe. Padahai lôn nyang pidato di Aceh sampai lôn peugah, "Saya dari Aceh Serambi Mekah," tetap lôn peugah. Paling kurang itu di malam nyan. Dudoe lôn balek tu, peugah tu masalah tsunami, baru itu pun. Gèt itu di tsunami. Itajôi itu gom lôn nunggu dicok lé aneuk muda nyan, aneuk muda ganteng nyan. Mahèk that bak Tuhan, sabab payah meunoe jih lôn miyueb deh. Jih ona ureueng. Jadi, lôn tanyong ilôn, "Pakon jeuet ka meuseulaweuet lam taksi?" Masalah seulaweuet bunoe. Ipeugah jih, "I love Muhammad very much." Lôn galak that keu Nabi Muhammad, cinta that lôn. Pakon jeuet cinta that keu Nabi Muhammad kah? Akhlaknya bagus, karakternya bagus, cukup keu akai. Rupanya jih baca deungon meutuah tarikh Nabi baca sabe nyang geujak turi Nabi Muhammad. Rupanya meunyoe hana taturi han galak teuh. Nyang meunan. Dan meunyoe hana galak han tatem bela. Rupanya peunteng that ileumèe teungku, barô turi meunyoe na ileumèe. Karena makna ilmu mengetahui, mustahil kita tahu kalau kita tidak punya ilmu. Nyan keuh jeuet peureulèe meunoe. Cukup galak jih keu Nabi. Di roi mata teungku. Sebab bukan ketika teulaweuet nyan macam-macam dibayangkan menurut cerita lam tarikh. Dibayangkan Nabi Muhammad geujak dakwah teungku, meusaja geujak peugah bak ureueng supaya bèk sesat, tapi watèe geuwoe ngon batèe droe, nyan ipike jih, iklik bebere teungku lam taksi. Óh lheueh lôn tanyong lom, "Man pakon jeuet lam taksi, kon jeuet pat laén?" Ipeugah teuk, "Inoe di Arab nyoe hana mudah tabaca seulaweuet, pana galak tanyoe keu lagèe nanggroe ka di Aceh." Idéh rupanya jeuet seulaweuet ureueng kapan. Ilôn likot kubah Nabi, ilét. Di Madinah. Tapi peue ilét teuma hana taplueng. Nyang ilét ureueng plueng. Ci bèk neuplueng, kiban ilét teuma hana taplueng. Awaknyan plueng-plueng tu ilét laju, ilôn hana plueng dah, hana teujeulét, peue teuma ilét mantong hana taplueng. Nyan kunci, bèk plueng, ma bèk ilét. Imeum dawa, lôn dawa. Nyang meunan hadirin berbahagia, mantong meuuntông di Aceh, beurangkajan nyang teulaweuet. Syekh Farazzaq jameun hadirin berbahagia, ureueng nyang paleng teuingat keu Nabi Muhammad, teuingat sabe geumeuteuloh. Gobnyan suara paleng merdu, walaupun hana tinggai merdu. Gobnyan tinggai di Arab, tapi suara merdu. Asai teuingat keu Nabi, beurangkapat bulan basai. Ya Nabi, salamun alaik. Ureueng ngieng ju deungon nyan Syekh nyan. Nah, galak that. Jadi, bak saboh watèe geuziarah lam kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lheueh geubeuet saleuem, "Assalamualaika ya Rasulullah," geudong deungon seulaweuet. Suara geulagak that. Na ureueng perhatikan seulaweuet gobnyan sidroe, idong geudeungoe kan. Suara Syekh lagak that. Abéh meuseulaweuet ijak ureueng nyan. "Syekh, peue ka abéh neumeuseulaweuet keu Muhammad?" "Ka." "Syair keu Allah, keu Tuhan droeneuh?" "Ka." Rupanya kon ureueng Islam. "Meunoe Syekh, tajak rumoh jak, peubuet. Hai, tajak ie lah, tajak ie pajoh makanan, peue na mudah." Geujak Syekh meutuah, geujak rumoh. Iba-iba geulaju, oh, ka, geukalon teuk ka u luwa kota Madinah. Nyoe ho iba lôn. Jeulaih peue na. Trok u rumoh jih, ipeuduek teuk ikeue na. Itamong ureueng nyang pakat Syekh bunoe keudeh u likot, icok gunting saboh. Icok gunting ikoh lam ujong lidah Syekh bunoe. Toh kalon babah kah jikah, babah kah bunoe ujong lidah kiban warna, sabab lagak that sukah teuka meuseulaweuet keu Muhammad. Ikeujok ujong lidah ngon ingieng, ikoh ujong lidah ngon. Ikheun teuk, "Buka teupeu lé kah Syekh, lôn benci that ureueng nyang meuseulaweuet-seulaweuet keu Muhammad. Nyoe lidah kah cok pulang. Jak meuseulaweuet lom bak kubu Muhammad lé ngon lidah meulo-lo." Kok seudeh, geuklik Syekh. Ie mata darah peunoh haba. Geujak teutati-tati kana meunahan keusakitan, trok bak kubu Nabi, geujak lom bak kubu Nabi. "Assalamualaika ya Rasulullah." Geuduek di keue kubu. Jameun muda agam ka hana ramé ureueng lagèe uroe nyoe. Jinoe pun ka payah that dong-dong inan karena berdesakan hamba Allah tu. Jadi geukheun teuk, geuleueng jaroe, "Ya Allah, peue nyang lôn peubuet seulama nyoe teuntèe saja droe leubeh muphom, ya Allah. Dan isi hati lôn, walaupun lôn rahsia, bak droe hana rahsia ipo. Teukeudi nyang lôn lakukan seulama nyoe, syair untukmu, salawat untuk Nabimu, ternyata engkau tidak rela, dan Muhammadnya tidak senang. Neukutok lôn, nyoe keuh cukôp beuhe ureueng nyoe. Beuhe that nyan bahasa. Meunyoe droe hana galak, ya Allah, neukutok lôn, hana jeuet kheun nyang meunan. Tapi meunyoe droe, ya Allah, rela, Muhammad seunang. Sabab nyang teupeue Muhammad seunang ngon cit droe, hana soe teupeue manusia laén. Meunyoe droe seunang, Muhammad seunang, droe rela, Muhammad ridha. Neupulang basot lidah lôn, ya Allah. Sabab meunyoe lôn mohon nyoe bak droeneuh, nyoe hana mustahil, po. Sambong lidah lôn keulai mudah bagi droe. Dari hana jeuet neupeugét, peue lôn neusambong ata kana, hana hék bagi droe, ya Allah. Geurahop muka gawon. Goe rumoh han teungeut-teungeut. Peue pane teungeut teungku lidah dah. Itayue igoe teuh sakét, manok kuok tak minta pakai manok. Igoe sakét. Aneuk miet peugah haba, pirot tasok. Nyang beutôi peugah lé awak inong salah bak geuliung. Igoe sakét. Bèk kamayang teuma sakét igoe. Han teungeut-teungeut syekh karena lidah, ujong lidah hana lé. Tapi karena Allah itu yang mampu segalanya, bisa menghidup yang tidak hidup, bisa mematikan yang sudah hidup. Jeuet geupeuteungeut nyang jaga, sebaliknya jeuet geupeujeuet sabe-sabe ureueng teungeut. Kan Allah punya kendali. Teungeut syekh dan supaya hilang rasa sakit. Sabab watèe ka teungeut nyan hana lé rasa sakit. Eunteuk sakét lom teujaga lom. Geutanyoe deuk, ka teungeut pane deuk lom. Nai balek lé ureueng, boh pane teungeut deuk. Di teumpat nyan. Pane teungeut deuk. Keu lawét nyan meunyoe ka teungeut pane deuk. Di teumpat. Kiamat na teumpat. Jadi ka teungeut syekh nyan geupeuteungeut lé Allah Subhanahu wa Taala. Dalam mimpi beliau, Rasulullah datang ke rumah beliau. "Assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam warahmatullah. Ulôn Tuan Muhammad bin Abdullah." Uma seunang that Syekh lam lumpoe. Lagak that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeumulia Syekh lé Allah. Sabab kon mandum ureueng jeuet meulumpoe Nabi. Miseue na peugah-peugah lewat nyoe, populan kai meulumpoe Nabi Muhammad. Kon, pajan. Peue, Nabi Muhammad peue geusyik siat jeuet talumpoe. Kok ilôn sang payah untuk talumpoe Rasulullah, payah. Meuyah teuka meuninggai ka 20 thon, tiga harôh talumpoe. Kadang-kadang tu ureueng jeuet kiban bingkeng dia. Kiban cara talumpoe ureueng bingkeng. Nyang nyoe geuyue jih tapeubuet. Jangan peuleumah lé Allah. Ya. Jadi, watèe geulumpoe lé Syekh, ka trok rumoh, alhamdulillah. Syekh, peue nyang neupeubuet lé droeneuh seulama nyoe, Allah rela, lôn seunang. Lanjutkan saja. Toh ujong lidah droeneuh nyang ka likoh. Nyan lam lumpoe. Geucok lé Nabi, geuyue haba, geuculok, geuset, geusuk sigoe. Watèe suboh geujak keuman suboh, geukalon lidah ka na beusot. Leubeh lagak lidah nyan keu lidah awai. Sabab nyan hana aneh jameun na ureueng lam prang sahabat Nabi nunggu buat muprang, rhot aneuk mata sineuk. Watèe rhot aneuk mata geucok lé Nabi geutepek basah. Lheueh geusuk sigoe puléh mata, leubeh peungeuh mata nyan keu mata sineuk, keu mata awai. Di meunan aja mandua beureuet. Lagèe awak tanyoe uroe nyan, i batu rumoh tsunami dua nyang ka hancô. Yah na hancô piak phok. Lheueh phok hana peugah. Kon keu nyang peureulèe. Kon bak tariet pedah. Simalam rumoh masalah dia. Jadi ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Kemudian, watèe musém ziarah ukeue geujak lom Syekh. Memang ureueng galak that keu Nabi kan. Aden tu peupuléh galak keu banjaran. Nyang keubeuna, karena beliau cinta, makna cinta itu kan selalu ingat, selalu disebut. Makanya disebut sabe nan Nabi Muhammad. Geujak bak kubu kan, ya, na jiôh tinggai. Ha, geujak ju bak kubu, kubu selalu lé lom kubu. Hana tinggai keu ikoh lidah baroe. Assalamualaikum. Ya Rasulullah, geudong ju bak tok dikeue kubu Nabi. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an. Salatullah wa salam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Hadirin yang berbahagia, watèe ka abéh seulaweuet, na aneuk muda seulaweuet dong nan toe geuh nyan, na galak likot. Iya man bak jaroe Syekh. Ka abéh seulaweuet Syekh. Ka, jak tajak rumoh. Teuingat geuh Syekh, peue lagèe nyang ka likot jih. Ya. Tapi geujak. Iba geulaju ho tajak. Tajak rumoh tajak jih dan ka hék that seulaweuet. Ya, ayo. Meunyoe rumoh ka pernah tajak, gampông ka pernah talewati, enti tajak keumbali, nyan teuingat teubayang. Oh, sang nyoe nyang ka awai lagèe nyoe. Ka abéh lom droe. Geujak aju ka u luwa kota Madinah. Ka nyoe sa. Trok keu rumoh, nyoe rumoh nyoe. Ka leupah geujak, anjeuk geuturôn lé. Tamong Syekh, tamong dalam. Duek bak kurusi sot ureueng nyan duek. Ka abéh lé. Tamong jak cok ié, bibi na ié keu lé nyoe. Ié na, makanan na. Kemudian, lé geujak ié, iman bak sapai Syekh neubeudôh siat. Peue nyoe? Peue? saat-saat terakhir. Rupanya kon, nyang peuleumah na seureukab saboh. Seureukab. Muphom seureukab? SRKP, seureukab. Seureukab nyan bak boh-boh aneuk manok meunyoe gampông, boh niték, meunyoe geurupoh lé lam. Nyan seureukab lé lam rumoh. Na bu dalam saboh, bu. Halo, bu. Putra dalam? Bu, kon bu, bu. Aneuk miet lôn nyoe, bu taturi, bu taturi. Ipeugah bak mak, "Mama, na bu likot." Kheun lé mak, "Meunyoe na bu, ka pajoh, akibat tapajoh bu." Alah, aneuk meutuah. Aneuk miet nyoe pri-pri bahasa Aceh tu. Lawét nyoe jeuet keu lé bu, na monyet. Mana peugah mi, bang peugah mi saboh pakai daging, si jeuet keu lé. Pakai daging campur cumi, bang, bah, cumi keunoh tahun. Mana pulé keu lé. Anda mau belajar bahasa lain, silakan. Bi bahasa tu betul lah. Kan cicik wadai. Aneuk miet tanyoe luwa nanggroe, luwa nanggroe, bibi u luwa keudeh. Lôn tertarik meunoe. Meurasa, sigoe minggu, sekitar dua goe minggu nyang ka likot. Na jamé sidroe dari Australia. Awak tanyoe awak ribée, awak Sigli. Geuwoe gampông, silaturahmi ngon lôn. Geumé ureueng inong, geumé aneuk miet, aneuk geuh nyan ubit mantong. Imak aneuk miet lôn, lôn tutoe basa Indonesia, ka hana jiteupeue, dibeuke aneuk miet kota. Hana jiteupeue aneuk miet tuan. Maaf, Umi, sinyak di Australia tinggai. Basa Aceh jeuet. Basa Aceh bukan lagèe ié jeuet. Oh, hana teupeue aneuk meutuah. Sabab aneuk miet rata-rata i rumoh beu gampông, beulam tring tinggai basa Indonesia peunoh. Kon hanjeuet, nyoe neudeungoe beujeulaih, beuobjektif. Kon hanjeuet meunurot lôn, basa Aceh beutôi lah. Ya kan? Basa Indonesia jak rumoh gula nyan nanggroe. Tanyoe macam hana meurunoe basa Indonesia. Lôn hana meurunoe nyan, jeuet keudroe. Yah lôn hana meurunoe, kok jeuet. Nyawa-nyawa nyang muka gulai pasai hana meurunoe basa Indonesia. Meugula that, kok lancar. Ini berapa satu tumpuk? 5.000 dua tumpuk. Lagak that keu nyawa. Aneuk miet tanyoe cit embong tu. Beukah deungon bagai. Aneuk miet idéh, ya, lihat bahasa Aceh na tuwoe. Nyan lôn keuneuk peugah nyan tapi, Bapak dan Ibu yang berbahagia, bu nyan, ubé raya bu nyang dalam seureukab bunoe, Bu. Man peue nyoe geutanyoe lé syekh? Nyoe ayah lôn, syekh. Nyan, astagfirullahalazim. Ya gata, nyoe, na teuingat ayah lôn. Soe teuma ayah gata? Keu meunyoe ka lam rumoh nyoe ka teuingat sa. Na jameun ureueng rumoh nyoe nyang koh ujong lidah lôn. Nyang keu nyan. Uroe nyoe geukoh lidah droeneuh singoh jeuet keu bu. Jadi nyan ayah gata aneuk ayah lôn meukeupeu takurong. Jahat that. Cabak that. Tameh-tameh geukab. Rupanya meunyoe bu jeuet ureueng jahat. Syekh, meunyoe droeneuh beungéh wajar, tapi meunyoe neupeumeu'ah, ya terima kasihlah. Cuma lôn mohon, neumeudoa lah bak Tuhan droeneuh meulakée, beumeuninggai mantong yah lôn bék lagée nyoe lah. Ita eu bu ureueng seupôt kan. Geukheun teuk lé syekh, geugrak jaroe, "Ya Allah, peue nyang teujadi teuhadab lôn oleh hamba droeneuh nyoe, ka lôn peumeu'ah, ya Allah." Selanjutnya, teuseurah droeneuh hai po, ngon lôn hana masalah lé. Lé geukheun nyan, maté mam. Lé maté jeuet keu ureueng masa. Nyang gara-gara benci keu ureueng, meuseulaweuet keu Nabi. Akhé-akhé masa singoh, sa ramé jeuet keu engkong tu. Maaf, bèk tu. Sabab meunoe ibu kan, Nabi Adam, masa Nabi Adam, beliau kan manusia pertama ibu ya. Manusia pertama. Teuntèe saja jiôh that lah, ngon Nabi Muhammad jiôh that. Nabi Isa mantong Nabi Muhammad diperkirakan sampai 600 tahun. Pulang ngon Nabi Adam. Tapi masa Nabi Adam, watèe geuhnyan ka neupeuteubiet lé Allah dari syurga, mandua ngon Siti Hawa, kemudian beliau bertobat kepada Allah, nyan geupeusadeue ateueh keumuliaan Nabi Muhammad. Istilahnya tawasul lah. Jadi manusia pertama yang tawasul, ya keuh Nabi Adam. Ya Allah, dengan kebenaran Nabi Muhammad, neupeuampon dosa kamoe. Geukheun. Nyang meudiet masa Nabi Adam. Gohlom na ureueng laén. Sampai geutanyong lé Allah, "Hai Adam, keupeue taseubut Muhammad? Pat Muhammad?" "Ya Allah, watèe lôn ka lheueh neupeujeuet lam syeuruga, Lam syeuruga lôn kalon bak tiang aras, setiap tiang aras itu ada nama yang tertulis, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Cukup hayeue di Mekah, buat that kananan. Nyan keuh nyan Teungku meutuah, meunyoe ureueng hana peucaya na nur Nabi, itu kenapa ada? Pane nyan? Kawai na nan Muhammad. Sabab nyang meunan, sesuailah ngon geupeugah lé Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Andai kata kon kareuna ilôn peujeuet gata Muhammad, apapun tidak kuciptakan. Alam nyoe hana kupeujeuet. Nyang geukheun alam nyang kon Allah mamandum alam. Bapak dan Ibu yang berbahagia, meunyoe meunan inan tacok tapeutik makna beliau. Jadi, Nabi Adam geulakée amphon dosa bak Allah deungon keubeunaran Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad ka awai na, beutôi? Beutôi? Cuman secara fisik kemudian. Fisik beliau terakhir sebagai khataman nabiyyin. Nyan keuh jeuet na dasar geukheun keu lé seumayang kami gampông droe, gampông lôn, bak teumpat ibadat droe, teumpat ibadat lôn lé gurée-gurée. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Coba ramé-ramé. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Pakon han kheun lé Nabi Adam mantong, "Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe." Pakon keupeue-keupeue tadi Nabi Muhammad? Ya, Teungku. Meunyoe ka tadi keunan Nabi, kakak até. Beureuséh lagée meunoe, tanyoe tajaweueb keudeh. Dah mutang rukok saboh bungkôh. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Bi rukok saboh bungkôh mutang. Keu kah mubi. Singoh kubayeue, binoe aja kubayeue kubi. Meunyoe ka mutang, beukadang keudeh-keudeh kubi. Pakon memang tanyoe kon ureueng bayeue utang. Tapi ban dapeudaléh keu imum syik tu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Imum syik geucok rukok saboh bungkôh keu lôn. Nyan ka pikiran ureueng kat. Nyoe nyan, han jeuet beurangkaho. Nyoe nyan. Pat na nomor HP imum syik, syik telepon. Assalamualaikum, gurée. Waalaikumsalam. Peue na neujok rukok bak peublah? Oh, ka jak keunan ka? Jok, jok, jok. Jok. Ka banyak teuh macam jok, kon ureueng bayeue utang. Nyan meunan contoh. Ya kan? Jadi Bapak Ibu yang berbahagia, mulia thatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak nyang meutuah, kaum mak nyang berbahagia. Masa manyak Nabi lôn peugah biôh, mangat teugugah até teupeujeuet. Kiban Nabi Muhammad. Watée Nabi geutanyoe tinggai bak Abu Thalib, lôn cit galak peugah seujarah Nabi, karena keulebihan seujarah Nabi lôn that. Geukheun lé Abu Thalib bak saboh watée, "Muhammad, lôn jak mita raseuki neuk, gata bèk tajak." Nyan umat tinggai bak rumoh Abu Thalib tinggai. Meunyoe na ureueng tanyong, peue keu jeuet tinggai bak rumoh Abu Thalib, memang hana lé Abu Syik ka meuninggai. Yah ka awai. Itanyong lé ureueng, peue keu jeuet yah Nabi awai that meuninggai? Peue Allah benci keu Nabi Muhammad? Hana mungken lah. Peue keu jeuet imam nan? Di antara sekian banyak hikmah, Allah keuneuk peusiap Nabi Muhammad bèk jeuet keu manusia nyang cengeng, beutahan, sabar, tahan uji, ulet, tahan banting dan sebagainya. Mental pun harus kuat. Pakon? Ukeue raya that tugaih. Nyang keu jeuet lagèe nyan lahé hana lé ureueng chik. Bèk na teumpat bermanja-manjaan. Nyang mangat siap. Peue keu jeuet man tinggai bak rumoh Abu Thalib, wasiet Abdul Muthalib. Watèe karab meuninggai geuhôi aneuk geuh, geukheun bak Abu Thalib, "Abu Thalib, bak adat lôn hana trép lé." Ka meuninggai. Man pakriban man yah, nyoe aneuk adoe. Lagèe ka gaséh adoe keu Abdullah jameun, beuleubeh gaséh keu Muhammad. Na tadeungoe? Geuh, ya. Hai Abu Thalib, lôn teupeue gata ekonomi hana pai, aneuk miet ramè, tapi jih bèk deuk beuh. Geuh, ya. Bak Abu Thalib geutitip. Abu Lahab na cit, han geujaweueb, geuturi Abu Lahab. Jika ureueng teurimong amanah awak priek-priek gob. Hai dah barang kata, tengok ke, mesti na aneuk, lôn na aneuk. Ubena aneuk kena ida fai makai. Nyang ke? Na aneuk tanyong rumoh nunggu, meurukok jadi belum aja. Peng kembali tapi hantar aja. Ya aneuk droe taturi droe. Na aneuk miet teupat lagèe luweue teupat. Ya bloe rukok ayah keu aneuk, bakso lôn bloe ayah, bak keudè Cik Lah. Nyang mi hana bak keudè Cik Lah, teutai woe. Toe rukok aneuk, Cik Lah hana meukat uroe nyoe. Mamba cék ni bukan keudroe, hana neupeugah meunan. Nyan aneuk tanyoe cit. Taturi toh nyang leubeh ôn, nyang kureueng ôn, taturi teuma. Di Abu Thalib teungku, di Abdul Muthalib geuturi that kibai laham. Nyang geujak geutitép Nabi Muhammad. Bak Abu Thalib geujok. Lakée wasiet geupeubuet. Jadi, watée geujak meukat geupeugah, "Gata bék jak neuk," geukheun bak Nabi Muhammad. Sigoe-goe neupet mata, neuingat keu aneuk droe, seperti lôn ingat keu aneuk droe. Watée tanyoe jak, aneuk miet keuneuk seutôt teuma hana bijak, nyan aneuk miet teumaté, nyang meusadeue keu bak bintéh jaroe likot kok ueh teuh. Tapi hana jeuet daba. Nabi geudong meunan. Oh noe, oh nan geujak Abu Thalib, roh geungieng u likot. Geukalon raut wajah Nabi lagée seudeh, geubalek teungku. Geupeugah hana jak, hana jak. Manyak kon keu gata. Aneuk tanyoe meunyoe roh teupeugah kah bék jak, awai jih soe peucaya. Iteupeue mantong tanyoe keuneuk jak, imanoe sôk bajée aju, muplok ateueh honda iduek. Kiban, apa? Jadi geubalek geucok geuba teuh, karena mata banyak. Oh, trok saboh daerah, meunyoe uroe nyoe kheun daerah Yordan lah, ya. Nyang biasa ureueng piôh trok keunan ramé-ramé piôh. Istilah uroe nyoe ka trok bak rest area lah, teumpat istirahat. Mandum ureueng sinan teumpat. Na pendeta sidroe, pendeta Nasrani, Buhaira, atau orang juga menyebut nama beliau Bahira. Kalon ateueh Nabi Muhammad sabe, nyoe manyak nyoe laén that goh. Soe po aneuk nyoe lé? Penasaran, kalon lagak, bulée keuneng beda ngon gob, bahu agak jenjang, bulée keuneng teubai agak bertautan, meusambong, alis Nabi meusambong. Kan? Kemudian, oh, geujak beda ngon Nabi jak dari manyak agak condong ke depan. Nggih, agak mukeue meunan. Lagée ureueng treun meunan tajak, meunan geujak. Model tanyoe ka macam. Na nyang meunan-meunan. Na nyang agée-agée nyoe. Na nyang ukeue lagée ureueng rukuk. Teungoh tajak, teungoh tarukuk deh. Macam ulah tanyoe, kan? Jadi, tahe sabe-sabe. Geutanyong teuk, soe po aneuk manyak nyoe? Kheun ureueng nyoe, aneuk Teungku Abdul Thalib lah, hai basa tanyoe lah, basa Aceh. Ah, Teungku, aneuk droeneuh nyoe. Nyoe aneuk lôn tuan, aneuk adék neuh keumuen. Pakon? Hom jak. Lôn jak u nanggroe Syam, Syam. Hai mita raseuki lagée gob cit. Meunyoe neuba? Lôn ba. Hai, meunyoe neuba, beugét neujaga. Meunyoe han ék neujaga, bék neuba. Nyang ka mikir. Pakon jeuet meunan? Nyoe keuh aneuk manyak nyang meudoa-doa dipreh-preh lé Yahudi beulahé Nabi akhé zaman lam kalangan bansa awaknyan. Ternyata ureueng nyoe lahé dalam kalangan keluarga dan pasnya mereka marah. Meunyoe teupeue culek nyoe. Ikeu ni cok. Karena na tanda-tanda Nabi akhé zaman bak aneuk manyak nyoe sesuai ngon peue nyang ka lôn baca lam kitab-kitab awai. Meuya lé Abu Thalib. Meugeujaga lé Nabi. Ka gét geujaga Nabi ngon geujaga droe. Nyang meunan. Geukheun lé pendeta nyan dudoe. Peue keunoe nyang meunan, Zat? Piôh, piôh keunoe nyan, Zat. Ya, piôh, ka piôh, piôh pakai nyan. Inan kan kameuri Teungku. Watée Nabi geupiôh inan, nyan cadeueng kayèe nyan som ditreun Teungku. Karena pakon na cahya mata uroe keunan, meubai treun ôn kayèe nyan, tutôp Nabi ngon mata uroe. Bayangkan. Tapiôh tanyoe han teuheup kayèe-kayèe. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia, nyan meunan Nabi watée manyak. Kiban cara ipeusabiak bandeng lé Sukmawati ngon Bung Karno. Sukma, Sukma. Memang hana geuteupeue dong dua. Manyak Nabi ibu. Nyan watée keujadian binatang kleuet hantom jiplôk, manyak ka keujadian. Kon ka jeuet keu Nabi. Keunan deungoe, binatang kleuet hantom jiplôk, jimeuteumé ngon Saidina, lam jamoe pih hantom roh, nibak tuboh nyang mulia, keu ngon likot teuneuk kanan, hana teusampoe Maulana. Neutôh ié peuka santan, wajéb taulan tapeucaya. Pajan nyang keujadian? Watée bak Halimatus Sa'diyah. Watée geurawat Nabi geujaga, geupeumom lé Halimatus Sa'diyah, geumeu'en di likot rumoh, ija binatang buas jitreun, geukalon lé aneuk Halimah, yaitu Syaimah. "Mama, adék Muhammad, Ma!" Geuplueng Halimah. Trok keunan geukalon mi, binatang buas hanya sujud di hadapan Nabi. Nyan manyak keujadian. Tanyoe leumo, leumo droe teuh. Tapi eumpeuen keudroe, tapeumanoe, tagosok-gosok bak goe. Meusigom saboh watèe teungku, iteumé lam sagoe teukeudeh. Lhèe pwoh nampak, lhèe teupeu akai dah nampak. Iteupeu lé leumo, ka kamat mantong sajan jigai droe. Jadi ureueng chik bang nyang berbahagia, neutôh ié ék bekas santan, kiban? Hana bekas. Nabi buang hajat tu jauh sekali, Bu. Hana ada tempat jauh that geujak. Meusinyoe rumoh Nabi tinggai. Nyang geujak jauh that keudeh hana tempat lé. Nabi tidak sembarangan. Nyang banyak ka lagèe. Jauh that geuh aja. Tanyoe pane nyang meunan. Keudeh teuga, na teuga na ureueng, ikeue rumoh nyoe. Simalam meungoh lagu jameun. Alah, neutôh ié ék bekas santan. Pertama, beliau jauh, hana tempat lé gob. Yang kedua adalah kotoran Nabi, hajat Nabi watèe lheueh geutôh, iuet lé bumoe. Italueng. Ipajoh lé bumoe, galak. Ata tanyoe trok lhèe buleuen tinggai. Lé tatôh, re lam jurông ijak manok. Kon mandum manok jak pajoh. Ladôm lidong jeuet isuro. Iteng lé manok laén, hana jadi ko. Ah, jak kah. Bai kalon ciri-ciri ék lé manok, oh, keuhan sih. Hai pajoh, kana ureueng po ék embong dan akhlak brôk. Hanya ada pajoh nyan, ureueng po ék nyang akai brôk dan sombong. Nanti kita juga sombong ikeu lé manok. Jadi ibu yang berbahagia, nyoe kelebihan Rasulullah. Kalaulah ini salah, mesti nyang dipeugah-peugah meunoe kon salah. Ka jameun teungku kamoe balek geupri abah lé ulama. Nyan bukan? Peue ka peugah di malam nyoe, ka peugah gob geupri abah lé ulama. Geuculok botoh bela. Watèe neudua lam kamar manyang paho di Maulana, yoh wiladah meuligan, ka lheueh meukhatan yoh masana. Ka lheueh meukhatan yoh masana. Pat tamita ureueng nyan. Kiban cara jak peusaban, jak bandeng ngon Bung Karno, Sukma, Sukma. Alah, Sukma. Beuet tan baca tan. Watèe neuduek lam kawaleue manyang bahu di Maulana, artinya berwibawa, ibu, meuwibawa. Kon teusut bahu awak nyoe. Awak nyoe teusut bahu karena sabe nyang dum keunong. Watèe keunong sabe meunan nyan. Tabeuet saleuem hana jiteupeue. Assalamualaikum. Ai, ku ramé ureueng meunan ku dan dama lôn lam gampông. Beuet saleuem. Assalamualaikum. Piôh lé adoe meutuah, meunyoe na jaroe 10 teuh ulèe lôn peugah ikhlas lillahi ta'ala. Meunyoe tujuan lôn jak pajoh-pajoh gob, dosa lôn Allah. Aneuk meutuah piôh, udép untuk maté. Dek na nyang ka meuninggai gampông droe, gampông lôn, hana nyang woe basa lôn sidroe. Dan na geuwoe meudua droe jak tateng keuadaan ini kiban. Maté. Ha, ulôn nyang keunong penyakit-penyakit yang sukar untuk disembuhkan. Kon hana ubat. Nyang ureueng peugah penyakit hana ubat nyang keu, kecuali bala, meunyoe kutok nyang hana ubat. Nyang meusu kutok lagèe nyan, nyang teungoh kutok di Cina nyan. Nyang kon penyakit. Meunyoe penyakit na ubat, soe peugah? Geupeugah lé Nabi, tiep penyakit na ubat kecuali maté. Han geupeutreun penyakit kecuali meusigoe geupeutreun ubat. Cuma persoalan kadang-kadang kita tidak temukan, ya salah sendiri. Nyang na meunyoe ubat na, na ubat. Keunong penyakit-penyakit, kalon keudroe ladôm hana jeuet pajoh keu mulia. Na hana jeuet jak bak mulia, bak mulia tu. Abéh bak mulia kong, pakon hana jeuet lé jak yue bak. Péng dum neukukuk jai péng, tapi si manok jeuet pajoh, si iték jeuet pajoh, bieng jeuet pajoh, udeueng awak jeuet pajoh. Kacang ijo jeuet pajoh, kacang kuneng jeuet pajoh. Beuti masen jeuet pajoh, beuti dabeue jeuet pajoh. Boh manok Australia jeuet pajoh, boh manok Aceh jeuet pajoh. Boh manok Arab jeuet pajoh, sapeue jeuet pajoh. Ah, deungoe lé kheun bak dokto, "Dok, ini udah banyak yang nggak bisa makan nih. Berarti neupeugah mantong nyang jeuet pajoh lah." Nyang jeuet pajoh ong gurundong. Meugeupeu péng. Geupeu péng. Kulét makin trép makin krot, mieng makin meudalueng. Péng dum. Peugah haba hana lé jilah. Watée nyan teuingat keu Allah, watée nyan teuingat keu. Peulom ipeugah pengumuman, pengumuman. Meunasah. Bapak Ibu yang berbahagia, amanah Pak Geuchik malam nyoe tanyoe mandum teubiet meuseujid, na tausiah dan zikir. Kok weueh deh. Maunya kita datang. Teuduek bak trai. Sabab tanyoe teuka sakét meunan teungku cit bak trai, diadé lé ureueng inong beungoh, diadé sampoe ikôt. Meunyoe roh inong-inong hana seutia, tapi jaranglah nyang seutia. Sampai 2 thon ira, payah teumé ureueng inong. Anjat darah, lé keudroe pulang inong-inong elit roh lom kawé. Inong nyang cèk-cèk ukèe, warna ukèe mirah, ada nyang kunèng han tem jampu. Ya. Nyan beuneuh-beuneuh lé nyoe peungalaman salah sidroe ngon lôn, tapi bèk teueng paih. Mantong watèe nyang keunong stroke ringan. Iceurita klik. Kok le péng Gu Istri, lôn dibandeng droe le péng. Hana yum. Iklik. Pakon. Watèe deungoe suara tadi, mantong bri keuseumpatan lé Allah. Ka puléh, alhamdulillah, tong lé. Uroe nyoe deungoe ka malèe lôn nyang janjian awai ganyang meuseujid. Mandrok lôn teulat deungoe, kon teulat meuseujid awai droe. Awai ganyang. Pernah deungoe azan geuklik. Hayya 'alas shalah. Geuklik. Ya Allah. Hatinya mengatakan, maunya saya ada di masjid, maunya. Cok lé ureueng inong meutamong di dalam. Malam Malik Maut geujak. Ka trok ajai. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang. Dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang. Dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Inong tiniring neugoe nete abang kabeh. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit. Ular dan kana datang menggigit, papan dan bumi pula menjepit. Malik Maut, watèe phôn geupeugah lé Allah, geulakèe kalon lé Izrail. Lheueh geucipta Malik Maut lé Allah, geuhijab lé Allah, geupeuduek ie ateueh lagèe keutujoh. Geukheun lé Izrail, "Ya Allah, bagaimana hal ihwal Malakul Maut? Ya Allah, neupeuleumah siat, tolong kalon." Geubuka hijab lé Allah, kalon lé Izrail, geuklik, meutat-tat ie, raya that. Geupeugah lé Allah, "Maut, terbang engkau." Ipo maut. Watèe ipo nyang malaikat mandum teumangkot. Geukheun bak Izrail, "Izrail, kamu tangkap dia." "Ngon peue lôn droe, ya Allah, hana keukuatan bagi lôn meunyoe ubena raya neubeuet." "Saya berikan kamu kekuatan." Maka geudrob lé Izrail, trok ngon saat nyoe. Maut itu ada dalam genggaman Izrail. Trok uroe dudoe kiban Izrail, uroe dudoe geukoh takue maut nyan. Ha. Maut nyan maté, nyang peumaté gob. Jadi, maté, uroe dudoe, geusie lé Allah antara syeuruga dan neuraka. Karena maté ka geusie, maka maté ka maté. Karena maté ka maté, maka tidak ada lagi yang mematikan, karena yang mematikan sudah mati. Lôn ulang sigoe teuk, Ibu. Maté nyan uroe dudoe geusie antara syeuruga dan neuraka. Karena maté ka geusie, geukoh takue, maka matélah maté. Karena maté ka maté, maka tidak ada lagi kematian, karena yang mematikan sudah mati. Nyan keuh jeuet uroe dudoe di akhirat hana lé maté-maté. Lam syeuruga hana maté, lam neuraka hana maté-maté. Pakon? Karena maté ka geusie. Maka nyang gèt teurimong ganjaran, nyang brok akai teurimong konsekuensi daripada sebuah pelanggaran aturan Allah. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Akan takalon. Ureueng chik bak meutuah berbahagia. Ureueng maté, meulumpoe maté. Meunan geucata lam kitab. Ureueng maté meulumpoe maté, meulumpoe ureueng inong ka imoe, meulumpoe aneuk ka imoe, aneuk ka iwoe rantau, ureueng gampông ka geujak, teungku imum ka geujak, ka seumanoe ka nyan. Geuteupeue dalam mimpinya. Dia mimpi sedang bahwa dia mati. Padahai maté mimpi, tapi nyan lam lumpoe. Bahwa teungku imum ka geupeuéh geuh nyan, ka geuseumayang ramé-ramé, kemudian geupeusok bajèe, Bulan Afan terus lam keureuenda digotong ke tempat istirahat terakhir, pintu awai akhirat, pintu akhir dunia, ka geumé alam barzakh. Selesai semuanya, mandum woe. Geupeuudeb manyét lé Allah. Ka lheueh geupeuudeb, baru igeue droe lam kubu. Nyoe meuteumé rasa mandum ada. Udeb geuh lom mantong. Padahai lam kubu. Tarék liu, na gob liu. Udeb gob mantong. Nyang terus meuraba-raba, geugeue droe, geugeue, geugeue, geugeue. Geue bajée. Eh, hana gancéng goe lé bajée lom. Peureulée daerah Pasar Impres na pakai gancéng kafan? Hana. Hana, hana meuteumé gancéng. Nyan baru teurasa. Nyoe kon bajée asai kok hana gancéng. Geugeue lom yuk. Dua lom. Hana pakai kolor manyét daerah nyoe kan? Hana pakai kolor manyét daerah nyoe. Hana. Baru geuteupeue roh maté. Baru geutanyong. Bajée lôn ho. Ini teriakan mayat, teriakan mayat lam alam barzakh geuh nyoe. Luweue lôn ho, jeuem lôn ho, cilok kacamata, peci saya mana, sepatu saya sudah ke mana. Pokoknya peue nyang biasa tapakai lah. Meunyoe manyét nyan gét, geujak malaikat, geupeugah, "Hai hamba Allah, gata ka meuninggai." "Ka meuninggai lôn?" "Nyo." "Meunyoe peue?" "Nyoe alam barzakh." "Droeneuh soe?" "Lôn utosan Allah, geuyue peungon droeneuh, geuyue layani droeneuh." Geupeuleumah lé kuburan Allah Taala nanggroe sejauh mata memandang luwah that. Nyan keuh nyan muphom doa nyang baca lé gurée sabe. "Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Ya Allah, neupeujeuet kubu manyét nyoe sibagoe keubon syeuruga, dan neupeujeuet Allah kubu ureuëng nyoe daripada lubang apui nuraka. Nyang manyét gét. Saboh teuk macam. Ji dua macam manyét. Macam saboh treuk. Beuklik-klik. Ha bajée lom, ha luweue lom, ha seupatu lom. Ujar manyét malaikat geutumbok. Duk, duk. Geupeuduek. Geupeuduek lam kubu. Meusiteng lé ureuëng. Eh, jeuet peuduek Teungku Yusri ka geutanom. Nyang pertanyaan nyang minta pakai. Itu kan kecil bagi Allah. Peue that urusan beliau. Geupeuduek. Kah ka maté keu malaikat. Ka maté lom. Ha, nyoe peue? Nyoe kuburan. Droeneuh soe? Lôn. Adeuk kah. Peureulée nyang ureuëng jih lam donya kah nyang paleng brat ulo-ulo kan. Watée geutam han geubi main judi, ureuëng-ureuëng tham ka peukamé nyan kah kan. Teungoh göt meuratéb meugréb kah kocok-kocok gah honda nyan kah kan. Nyoe ka maté kah kan, geukheun lé malaikat. Nyoe pun cacah-cacah na reuncana keulawan. Nyan watée iklik manyét. Nyan watée nyan manyét iklik teungku. Ya Allah, neupuwoe lôn siat donya, siat mantong, siat mantong, ya Allah. Saya akan berpikir yang salah, yang silap, yang khilaf, lôn tobat, ya Allah. Siat mantong, ya Allah. Langsung geudeungoe kalimat nyang baca lé malaikat. Apa kamu tidak pernah mendengar di dunia? Ketika gurumu menyampaikan lewat pengajian, lewat mimbar Jumat, lewat pengajian-pengajian, lewat mimbar dakwah, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Nyoe keuh manyét teungku nyang sabe-sabe dak jeuet kiamat segera didatangkan. Tapi nyang manyét pertama bunoe, lagée nyan uroe bangkét terjadi seolah-olah ban geuék mantong. Mudah-mudahan beujroh bak Allah mandum teuh. Hék that, mi ayah berbahagia. Uya, yah droen ayah lôn, bunda droen bunda lôn, meunyoe ka meuninggai. Nyan lagée ureuëng buhok lam laôt, neutulông. Kiban cara neutulông, tatiek ban bék majeuem langoe. Doa neukirém. Mai peugah lawak nyoe han trok doa Teungku Yusri. Hai dak peutupat dasar. Gob ka trok buleuen, dia mantong dawa dasar. Nyan han trok bék kirém, peue teuma. Atau maté ureuëng nyan lé takirém, han trok peugah. Tam dawa dasar, tapi ureuëng tanyoe tapi keudroe galak tham pakai. Jameun keuh hana dawa-dawa dia di Aceh. Cit ban nyoe cukup gabuk, teumasuk bak meuseujid, meuseujid Oman di Aceh. Malée deungon gob. Igob hana gob. Ureuëng nyang barô na beuet BO ulama-ulama salah. Ayo pikir dulu. Sakét utak. Lheueh buet bak YouTube lhée malam, malam keupeuet laju jeuet ulama. Oke. Hana yum gurée-gurée meutuah, hana yum bak awaknyan. Hana yum. Ngon hék po geubaca kitab, hana yum bak awaknyan. Itu nyang meualéh teupat, pakon teupat, hana teuh bri alasan. Pakon jeuet wée kuyueng hana teuh meugaton teuh, teumasok ureueng peugah. Pakon jeuet wée meunan kuyueng. Peugah kuyueng keunoe, hana teuh peugah. Kiban cara dia peuhina ulama, astagfirullahaladzim. Nya bukan? Nyoe keuh nyoe punca karu. Nyang keujeuet galak that gob nyoe, karu di Islam. Lôn ajak persatuan, mari kita bersahabat. Yang tidak jelas, perjelaskan. Bak soe tapeujelas? Bak ureueng alim. Bak ahli ilmu. Soe yue meunan? Allah nyang yue. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanya kamu kepada ahli zikir. Siapa ahli zikir? Ahli ilmu. Siapa ahli ilmu? Ulama. Pajan tatanyong, "In kuntum la ta'lamun." Ketika anda tahu benar, sadar, tathèe droe teuh dalam peukara nyan tanyong hana muphom, tanyong bak gurèe. Bèk tanyong pakai tuan. Bèk meucab that tanyong. Geukoh lidah tanyong. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia, bacut teuk mi. Ha? Ka bangkét manudoe. Ka bangkét. Ada peugah ju bangkét deh. Nyan ada peugah bangkét, baca habéh ya. Ka bangkét. Rasulullah phon bangkét. Nabi meutuah. Lahé dudoe bangkét awai. Lahé dudoe bangkét awai. Soe-soe geubangkét? Nabi Muhammad. Soe lom? Dua droe nyang iréng Nabi. Abu Bakar Siddiq, Umar ibn Khattab. Nyang mandua ureueng nyang tamong syeuruga hana peuriksa singoh uroe dudoe. Padum droe nyang hana peuriksa? 10. Leubeh kureueng 10. Terutama Khulafaur Rasyidin. Nyang hana peuriksa. Bebas tes lam syeuruga. Kana SK. Demo SK tampat gabuk dulu. Ha, jadi, soe geutanyong phon lé Nabi Muhammad, "Umat lôn pat, ya Allah?" Nyan meutuah. Nyoe kalon. Na, peureulèe lôn deh madran. Na meuri adeueb neuhék, neuh uroe nyoe ami sampai malam nyoe neuduek inoe siat untuk teuingat keu Nabi. Na meuri. Nyan geutanyong Nabi. Khadijah paleng geusayang lé Nabi. Göt that jai rot ie mata Nabi keu Khadijah. Keu Khadijah. Pakon? Dudoe Khadijah meutuah sampai tinggai saboh bajèe meutampai 83 pat. Nyan ureueng kaya raya di kota Makkah. Ubé na kekayaan di kota Makkah, kalau ditotal semuanya, 2/3 jumlah harta yang beredar itu milik Khadijah. Ho geumè? Keu peujuangan mandum-mandum. Mandum keu peujuangan. Ureueng gampông hana bajèe, geujok bajèe, ureueng gampông deuk geubi makanan. Dudoe di meureubagai gasien, makanan hana kayém lé geupajoh, eunteuk geubi susu keu Fatimah nyang meutamanya darah iteubiet. Kon susu iteubiet. Kon susu iteubiet, darah iteubiet karena tidak ada makanan. Paleng sayang Nabi Khadijah. Mubiu hana meunyeusal geumeunikah Nabi Muhammad até meureubagai. Tapi maksud lôn peugah malam nyoe, dumnan hebat Khadijah yang beliau tanyakan begitu bangkit adalah umat lôn pat, ya Allah. Umat geutanyoe. Nyang geujeuet bèk seugan-seugan lé seumayang, "Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim." Supaya singoh uroe dudoe beugeuzin lé Allah, beumeurumpok ngieng wajah Nabi nyang mulia. Kon reutang dai wan nabi-nabi laén galak ya ngieng Nabi Muhammad teungoh. Nabi laén. Pat lé Muhammad, lé toh lé Muhammad nyan. Galak. Peue lam geutanyoe? Keu reutang tanyoe cukup tari ganteng that Nabi Muhammad. Akai luar biasa geuh. Ya. Jadi, kemudian meugeuduk lé Nabi. Geusujud di baras, geusujud. Pakon Muhammad, "Ya Allah, lôn lakèe lôn gadè bak droeneuh hai Po. Neubi, ya Allah, umat lôn nyang jak bak titian siratal mustaqim beuseulamat hai Po." Nyan keuh. Na geuurôh Khadijah, Aisyah, Saudah, Fatimah, Ali, Hasan, Husein, watèe geubangkét, umat ilèe geuurôh. Neupeuseulamat umat lôn nyang jak bak tutoe, ya Allah. Nyang keujeuet na dasar ureueng awai geukheun Teungku, nyang bèk neupike hana dasar ureueng tuha awai. Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi. Titi haloh lagi tajam, neumeudoa oh Nabi, bèk meusireut tapak gaki. Memang geupeugah lé Allah watèe nyan, "Muhammad, kamu tunggu mereka di sana, Muhammad." Diaduk bak ulèe dudoe preh. Watèe kalon lé Nabi rhot lé saboh geuklik, ya Allah, luar biasa klik Rasulullah. Watèe na umat nyang rhot lam nuraka. Kemudian doa lom, "Ya Allah, umat lôn nyang na iman sebesar boh kurma, neupeuteubiet, ya Allah." Nyan teuh ka meureubiet thon beutôi. "Ya Allah, umat lôn nyang na iman ubé biji sawi, ya Allah, neupeuteubiet. Umat lôn nyang na iman sebesar zarah, sebesar bakteri, keluarkanlah, ya Allah, mereka dari neraka-Mu." Terakhir doa Nabi Teungku, nyang biet-biet sayang that keu umat. "Ya Allah, ateueh nan umat lôn, walaupun hana pernah iteumé ibadat, tapi na teuingat keu Droe sigoe-goe, neupeuteubiet cit, ya Allah." Trok bak keunan geuteumé beuke. Maka na ureueng lam gampông nan nanggroe Teungku hana bak droe na bak teumpat laén. Keu Allah teuingat. Mantong peuleumah geuran Teungku lé neugara na. La ilaha illallah. Subhanallah. Kiban keuadaan di pasai lawét nyoe Teungku na jak. Allah, hana ada lagi. Tidak pakat seumayang, bu maté ma kan. Tapi teuingat dia, nyang kheun Allah sigoe-goe. Allah sigoe-goe. Nyan pih geupeudong. Maka watèe nyan Nabi geulakèe idin geutamong lam nuraka. Nyan keuh jeuet dasar, nyan dasar jih. Mampai teubiet lagu syair. Keuapui tutong hana na ingat. Nyan meunan lagu nyan irama jameun watèe teubiet. Nyang keujah jak ubah meuhi jameun. Nabi Muhammad umat neumita. Nabi neutamong dalam apui hu, neutamong laju neutakot hana. Nabi neutamong dalam apui hu, neutamong laju neutakot hana. Geutamong Nabi lam apui. Man kiban apui Teungku Istri, iplueng isèe. Pakon isèe? Iteupeue lé apui, meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, jih that. Han geupeujeuet, hana geupeujeuet lé Allah. Tahu diri lah, pandai berterima kasih. Tanyoe sagai manusia dum ladôm ulo-ulo. Apui iteupeue. Iplueng hai pajoh, hareuem pajoh. Apui ban meugeudong-geudong Nabi diplueng. Beurangkat. Apui-apui laén nyang pada sagoe jeuet, gadeng pun ka meusasak keunoe meunulèe. Muhammad kau dalam. Hah? Muhammad kau dalam. Puput. Ho? Ikheun lé apui, "Muhammad! Oh Muhammad, tateubiet jinoe, hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia. Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia." Ikheun lé apui, "Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia." Hana peurumoh Nabi. Kalon umat geuklik Rasulullah, kalon nyang putéh ka itam, nyang itam hana payah meutateng. Geucok, geucok, geupiléh-piléh, lé kafé, "Soe lé nyan? Soe lé nyan? Soe lé nyan?" Hebat that goe jih, lam apui jak. Watèe trok jih gadôh apui, trok tanyoe hana meunan apui ka trok. Hai, nyang keu nyan Muhammad, nyang ka cukôp ganteng ureueng. Nyang keu nyan nyang talét-lét lé tanyoe, tateunak lé tanyoe, tahina lé tanyoe, tarôm ngon batèe lé tanyoe. Adak tapatéh haba jih ureueng jih, walaupun geutot ka na peuteungoh lagèe ka bantu, tanyoe hana bantu. Gadoh dia patéh-patéh apa nyoe, itu nyoe ada pula. Ikeu dah pula nyang ka rhot keu kèe. Peue cit ka deungon patéh haba kah jameun? Apa tak patut? Abu Jahal pih na. Bukannya keu Abu Lahab nyang ka peudaleh keudroe kan? Memang lôn peugah ureueng jih, ka nyoe, ka nyoe nyan kuakui. Maka peue ka patéh berarti droe pih ngon. Keupeue ka patéh haba lôn? Meunyeusal mereka semuanya. Allah paléng beungéh keu Abu Lahab. Beungéh dah. Lam Quran jih beungéh. Nyang keujeuet ureueng sentuh Nabi Teungku langsong beungéh Allah. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi lam hadis, "Man ata'ani faqad ata Allah, wa man asani faqad asa Allah." Soe patéh lôn, arti jih ka ipatéh kepada Allah. Nyang maksiet keu lôn, jih ka imaksiet kepada Allah. Watèe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geudakwah sampaikan kebenaran agama, dikeue Abu Lahab deungon meusapat ureueng, ikheun lé Abu Lahab, "Cilaka gata Muhammad." Langsung beungéh Allah Taala geucap cilaka Abu Lahab. Hana mayang-mayang Nabi Muhammad keugaséh Allah. Ngieng beurah akhé-akhé masa ramé ureueng peuhina Nabi, ramé jikheun-kheun. Beungéh geuh Allah, hana beureuet donya nyoe nunggu meunyoe keu Nabi Muhammad, hana beureuet. Jadi watèe geusapat mandum nunggu kan, ka geusapat, ka aman mandum. Meunyoe nyang krak-krak nyan, trok bak ayat hantom ibadat ka geupeuteubiet, berarti ka meuribèe thon geuteuk nyan, ka aman nyan. Baru Teungku dua tamong lam syeuruga, kali geupeumanoe, ka gleh, ka seugar, tamong lam syeuruga mandum. Watèe ka trok lam syeuruga, na watèe jadwal tertentu, uroe pulan na jadwal aneuk meurumpok ngon mak lam syeuruga, meunyoe mak pih ka lam syeuruga. Na jadwal murid meurumpok ngon gurèe, na jadwal ubena umat-umat meurumpok ngon nabi maséng-maséng, na jadwal ubena nabi-nabi meurumpok ngon Nabi Muhammad. Hai that Rasulullah. Hana buet sapeue lé lam syeuruga. Hana ada teupulon di uroe nyoe. Dari RBT hana lé, cang-cang bawang hana lé, panggang eungkôt hana lé. Nyang pilih-pilih bloe aqua hana lé. Nyan beudak-beudak rumoh gob hana lé. Giléng-giléng mi hana lé. Tutoe ék bak binéh jalan hana lé. Nyan keuh kheun udeb, nyan keuh udeb nyoe. Nyoe peue udeb, udeb mantong na maté, udeb idéh hana lé maté. Maté na batas nunggu singoh lam syeuruga. Wallahu a'lam bissawab. Nyan na teupeu. Tapi yang jelas perlu dipahami bahwa kekal makhluk tetap beda dengan kekal Allah. Karena kekal makhluk itu namanya baqiyun idhafi. Sedangkan kekal Allah baqiyun hakiki. Kekal makhluk, kekal sandaran. Artinya, kekal sandaran nyang geupeusadeue bak kekal Allah Subhanahu wa Taala. Wujud geutanyoe wujud idhafi. Pakon wujud geutanyoe? Karena adanya wujud Allah Subhanahu wa Taala. Nyang meunan mi ayah berbahagia. Lôn tanyong teukrek malam nyoe bak YouTube ibu galau nyan. Galau nyan Tuhan di langét, keudroe di aras, geupreh-preh kiamat. Lôn tanyong baru ibu dijawab. Tuhan nyang di langét. Baik, ibu, bu, Tuhan nyang di langét. Kon. Pak Cik. Pak Cik Bres. Pak Tuhan. Pak Tuhan. Kiban cara tapeugah bak aneuk, meusti tanyoe hanjeuet. Nyang keujeuet wajéb peurunoe keu aneuk dan keu inong lé phon nyang ka meukawen. Peurunoe keu inong beujeuet tauhid. Peurunoe aneuk beujeuet tauhid, kon keu malém. Nyan nyang beres po desya. Aneuk SD ka jak sikula. Masa ilai tadeupah, paki. Nyang keujeuet lhèe boh wajéb ileumèe, wajéb ainiah. Tidak boleh tidak. Pertama, ileumèe tauhid, mangat sah iman, ileumèe tasawuf, mangat seulamat pahala ibadah, mangat gèt até, bèk brok, dengki, khianat, iri, hasut, dendam dan sebagainya. Bèk rugoe, rugoe taibadat, arang habis, beusi binasa. Nyang keulhèe ileumèe fikah. Tidak boleh tidak. Nyoe komputer ilawan pèt mata tamai. Trok malam nyoe Allah golom meupat. Paki. Geukheun lé ulama, meunyoe hana ileumèe tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Meunyoe hana ileumèe tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Meunyoe hana ileumèe fikah, taibadah salah sabe. Meunoe buet BO dah. Yôh gohlom na alam nyoe. Yôh gohlom na alam nyoe, nyang kheun alam nyoe, nyang kheun Allah. Yôh gohlom na Allah nyoe, yôh gohlom na alam nyoe mandum, Allah ka na. Ka jeulaih? Yôh gohlom na alam, Allah ka na. Meunyoe meunan, alam gohlom na Allah ka na. Sini teumike 5 minèt teupeu, kiban putra ituléh lé ulèe, lôn neujak ié dah. Alam gohlom na Allah ka na. Teuntèe saja sabé keudroe-droe teuh uroe teumeuteunteue. Pat geuduek lé? Pat geuduek? Nyan keu dali, nyan keu bukti Allah hana peureulèe keu Keu teumpat. Bilai bu, nyoe lôn ka lôn dong lam mimbar nyoe. Nyoe lôn ka lôn dong lam mimbar nyoe. Jeuet idong ureueng laén bak lôn dong? Jeuet, han jeuet. Peue maknanya? Maknanya, saya mengambil tempat. Tidak untuk Allah. Allah hana peureulèe tempat. Nyang ka neuduek droe nyan, jeuet duek lé gob. Droe mengambil tempat, Allah tidak. Nyan wajéb beuna lam iktikad. Mangat sah iman, mangat tueng ibadat. Nyang keujeuet bunoe jak beuet wajéb, malém beuna wajéb. Nyang keujeuet walaupun ha-ha bah, neujak u balè lah. Ha-ha, dia tuléh pahala ha. Nah, ureueng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terakhir, Ibu, ka geugiring mandum lam syeuruga, ka geugiring. Putra keu lé ureueng, "Subhanallah." Nah, nanti nyan tateumé kheun, neumeudoa, apa? Neumeudoa, meuteumé kheun ata nyan teungoh. Artinya apa? Meunyoe meuteumé kheun ata nyan, jeuet insya Allah tanyoe jeuet ka soe syeuruga. Mama hana, meunyoe hana teurimong keudeh, beuna takheun deh. Subhanallah. Pakon kheun subhanallah? Kata subhanallah biasanya dipakai, digunakan apabila sesuatu yang di depan besar, agung, utama, luar biasa. Maka kheun subhanallah. Pakon jeuet beuna? Ban tangieng bak kayèe, umpama. Bak kayèe, ukheue watèe pucôk uyuek, nyan ho daya. Ukheue watèe pucôk uyuek, iba meunan kheun subhanallah, puji dikeuneuk kheun. Na ilok bak kayèe watèe, ukheue watèe. Hana. Meunyoe neukalon ureueng dudoe bak kayèe dari meuh, pasti ôn dari perak. Meunyoe neukalon bak dari perak, pasti daunnya dari emas. Nyan, kiban bèk takheun subhanallah. Beuka, na boh bak kayèe Teungku Yusri? Duh. Keu lagèe boh kayèe jinoe. Mungkin nama bisa jadi sama, eh? Wa fakihatin katsiratin la maqtu'atin wa la mamnu'ah. Kôb jai bak kayèe, boh kayèe dum nunggu. La maqtu'ah. Hana putôh-putôh boh kayèe. Wa la mamnu'ah, dan tidak dilarang. Soalnya pokok kôb jai boh kayèe, Bu. Ban tapot, makna la maqtu'ah meunoe. Maksud tapot boh giri. Lé tapot itu bit lom geusot. Lagèe nyan tapot, lagèe nyan teubiet lom, lagèe sot, ubé sot lom. Inan laju kon 6 buleuen preh-preh. Inoe laju iteubiet. Entah nyang baru, siro na boh amplam di rumoh. Lagèe nyan neupot, iteubiet lom lagèe sot. Neujép bajôh. Neujép bajôh. Ha? Pai telepon bapak keuchik. Pak keuchik gawat that. Boh biri lôn, atau boh amplam di rumoh. Pakon? Lagèe nyan kupot, lagèe nyan teubiet lom. Engkon-engkon. Ya, pot droeneuh. Muda keuchik ya pot. Tarik boh biri teuboh. Fok, tarik. Iteubiet lom lagèe sot, ubé sot lom. Keulipak cit, keu bawah. Tunggu jadang lé. Geupeuingat lom, nyan bèk kapajoh-pajoh, maté kamoe lu. Nyang keujeuet han geupeuduek i donya lagèe-lagèe nyang aneh. Nyang keujeuet kheun subhanallah lé ureueng-ureueng dudoe. Nyan antara laén, golom eu pula laén. Ikheun subhanallah, ikalon indahnya syurga, ranjang-ranjang dari emas perak, ya Allah. Dari yakut, permata hijau. Oh, ya, namanya. Nyang keujeuet han geubi lé donya. Han bi tukang akhirat. Kalon krueng, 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 subhanallah, aku pikir krueng dua. Iya, krueng, arak, tuak, susu, madu. Nyang keujeuet bèk that neujeuhak ata nyang lam donya. Han meurumpok teupeu deh. Ide original, asli memang. Mubruk siôn ka lewat. Nungka lôn malam krueng Singapura nyan hai teumé lewat. Iya, bergembrum tu. Tapi sering ibu. Krueng tanyoe nyan sop lewat Softtek. Likotnya lewat rumpok. Janjian ka pampers tadi bèk sabar-sabar agak. Itu yang lôn pernah sigohlom kumawe peungeut, di peungeut lé nyoe. Uma geuh sop, rupanya meukarang Softtek. Keunan iboh, bak kawe iboh. Pampers tadi bèk bak kawe iboh. Meukeun takoh kawe-kawe. Kuto deh jaroe. Hana keusadaran deh, kan? Ideh singoh mandum, ié madu, ié susu. Lam syeuruga, kon dongeng nyan jeuet deng bak gurèe lôn singoh. Kon dongeng. Nikmat watèe jih. Nikmat lazat, suntok sabe mangat rasa. Sabe-sabe mangat, sabe-sabe nikmat, sabe-sabe mangat rasa. Ndak ada bosan-bosan. Hana ureueng kheun meusigoe, "Eh, taduek lé lam syeuruga nyang bosan." Ndak na tajaweueb. Hai jeuet kheun. Ha, memang harôh kheun, kiban jak kheun dum nan mangat. Oh, takheun hana mangat lé inoe. Hom jak saboh teuk deh, neuraka. Jak duek deh, nyan. Ideh dua boh keu teumpat. Hana teumpat lé. Ka lam syeuruga, lam neuraka. Ka, kemudian, hana geularang, soe na po pajoh bibit. Kemudian ureueng inong lam syeuruga nyoe bang, nyoe beurita geumbira lah keupada ureueng-ureueng agam. Sidroe ureueng agam geubri dara barô 70 droe. Nyoe bèk kabuet-kabuet hai donya. Idéh dara barô hana reuteuem saboh. Hana reuteuem saboh. Mamandum original, mamandum cantik, beautiful. Ureueng agam mamandum handsome, ganteng. Lagak mandum. Na tuha lagèe hana, mandum dah. Ureueng tuha hana lagèe juga. Artinya mandum ka muda. Umu di miyueb 40, di ateueh 30. Nyang keudua, remaja ting-ting. Sabe, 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 sabe. Nyang keu nyan bèk tatuka, deungon bèk tatuka ngon donya. Bèk. Ureueng istri-istri yang cantik, yang suci. Wa azwajum mutahharah. Istri-istri perempuan yang suci. Peue makna suci ureueng inong teungoh di akhirat? Ureueng inong lam syeuruga teungoh hana lé menstruation, hana menstruasi. Haid hana lé. Nyoe hana peue geuliek. Bèk malèe neudeungoe ibu kon cinta joroh. Ureueng inong lam syeuruga teungoh hana lé menstruasi, hana haid. Sabab meunyoe na haid kuto syeuruga, hanjeuet kuto syeuruga. Mai kuto, kuto lah meunyoe na. Mana pakai softtek, man tuan buka ini. Tuan buka softtek laju kan. Beukira pun na keudè Indomaret. Hana lé. Buka, na sakét-sakét, hana. Na dibi, hana lé. Yang dimakan, yang diminum, biasalah. Allah kuasa that, Teungku. Itu yang terpikir yang kaji itu, yang lain kok hana dipikir tu. Hana kata, oh kan? Ya kan? Nyan kuda na kuda-kuda teungoh geujok keupada ureueng-ureueng derajat manyang geujok lé Allah Subhanahu wa Taala, geujok kuda lam syeuruga untuk berjalan-jalan dalam syeuruga. Kuda-kuda cantik yang hebat. Ék tan, ék tan kuda. Ma meunyoe itu ék kuda lam syeuruga, beutôi lé kuda, ka kuto lam syeuruga lah. Nyang kon-kon. Ya kan? Na toilet, ndak perlu. Meunyoe na toilet, berarti na ureueng toilet. Meunyoe na ureueng toilet, berarti sigaga toilet peunoh. Meunyoe peunoh pakai tinja, beuna moto. Meunyoe na moto, ka peureulèe meusén. Peureulèe meusén, beuna oli, geutot, habéh meulaboh tu. Nyang kon-kon. Makanya ureueng teupiké nyan teungku dikeu nyan piké, "Subhanallah. Subhanallah." Peureulèe lôn tanyong teuklèe. Syeuruga na peue hana? Ha, kadang pian meusyeuruga, mana penting meukuboh ya, Pak, dah peugah. Demikian neuraka. Galak keu boh drien, boh drien na, tapi dia pajoh apui. Ma galak that lôn keu boh apel, teuka aju boh apel teungku dari apui geujok lé Allah. Pajoh. Nyang keu nyan. Maka terakhir, bahasa-bahasa lam syeuruga nyang bahasa indah that. Hana lé ureueng teumeunak idéh. Hana lé ureueng jak jaroe gob. Hana lé ureueng fitnah, adu domba, udah, sudah tidak ada. Mamandum sabe-sabe nyang keu udép lam syeuruga. Bidadari cantik-cantik, singoh lam syeuruga, geurumah lé Allah, MMN, bak lereng Gunong Uhud. Kok Gunong Uhud? Karena Gunong Uhud uroe dudoe tamong lam syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kemudian semua manusia mengucapkan, "Subhanallah, wa tahiyyatuhum fiha salam." Dan tegur sapa geutanyoe teungoh, ucapan salam sagai teungku, hana kata-kata, "Halo, hok aja, nyoe," hana. "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Hana. Nyan bahasa geutanyoe, dan singoh bahasa dalam syeuruga, "Assalamualaikum." Hana. Akhirnya, semua manusia, "Ya Allah, neubi kamoe mandum bijak asoe syeuruga Droeneuh." Mamandum manusia singoh kheun syukur kepada Allah Taala. Mengucapkan alhamdulillah rabbil alamin. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma stajib du'ana, fasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين، واجعلنا من عبادك المتقين، واجعلنا من عبادك المؤمنين، واجعلنا من عبادك المحسنين، واجعلنا من عبادك المخلصين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا رب العالمين. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Demikian dakwah Islamiyah dalam rangka Maulid Nabi yang mulia yang dapat ulôn sampaikan. Mudah-mudahan berkenan, bermanfaat, berfaedah untuk geutanyoe mandum. Pat na kureueng, na silap, na gasa, na karut, na cupa, na lôn tuan. Kepada Allah lôn lakée ampôn, kepada pendengar lôn lakée maaf dan minta maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.